hawr-eu tiqnan, uqtaf yayawr hawr-eu tiqnan, nymq-mr maqgar dui nya. Aqjeq aqjeq luf, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqjeq aqjeq luf, hawsher ngar nawq nae yawluf. Laer yaw arjir jawr mae-aq. Arjir arjir-eu laer yaw tiqdeuq jawr nga-aer. Nawq arjir aqdanr khaef-ir jeq nga. Tiqpov siq. Aqcawq meuq-awr ir-eu tiqnan nar aqjox janr. Ngeur mae aqjeq saqlaq nya. Laer mq nga. Nar hawbir aqjox jeq-a nar. Hawbir ghawq laer jeq-eu le. Mqtav nar lawr. Shawrjaev maer saqlaq ma tiq ghaq. Hawbir yaciv hawr-eu tiqnan. Geqpar-awq, lavsher lavsher. Ngeur mae ngeur. Ngaq-euq ganrnyae tiq ghaq jawr siq-awr. Dov dov. Arjir-or, tiq nyiq smr. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yaciv hawr-eu tiqnan, uqtaf yayawr hawr-eu tiqnan, nymq-mr maqgar dui nya. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yaciv hawr-eu tiqnan, uqtaf yayawr hawr-eu tiqnan, nymq-mr maqgar dui nya. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqdanr tsof-ar nga, aqdanr tsof-ar nga. Dae. Aqyawfmaf nyae mar nymr-a. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yaciv hawr-eu tiqnan, uqtaf yayawr hawr-eu tiqnan, nymq-mr maqgar dui nya. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yaciv hawr-eu tiqnan, uqtaf yayawr hawr-eu tiqnan, nymq-mr maqgar dui nya. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqmaeq le. Arjir. Euq lawr, euq lawr. Arjir bi div nga taqmawr-aq. Ok. Daqya lof-aer tiqbir car-awr nae maeq gar, saqlaq lof maeq gar, narhaq ler ma lawr. Arni daqya lof-aer tiqbir car ma tiqkawv lof-aer. Daqya lof-aer daefluf ngae, shaqzanq murtmq ghawqmya jeuq yamawr-eu nya. Yawqha ghaq taef ghoe-awr tser ngae, maqsaq muiq nya jawr-ir ngar nya. Ngaq-euq tiqsiq Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae can ma. Daqya lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqya deuq-anr Miqyaer gar-eu ma. Aqyawf tsaqlar aqsiq tiq-awr shir ngae, mqtav yawqghaq mqkhoeq lar sawr yawmuiq ler ma. Ngaq nae tser mirtsaq khoertav daqya lof-aer daefluf ngae, ngaq-euq tiqsiq Sanqpaq Yeqsur gharduq daef ma. Miqyaer-euq khanqsaer dovlar nuini, aqcawq guiqlanq pyeuf gharduq, ngaq-euq daefsiq daqya lof-aer daef-eu guiqlanq gar-eu ma. Daqya lof-aer guiqlanq shawr yurgeuf le ma. Zaqyaq lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, zaqyaq geuf-awr Miqyaer gar-ur ma. Aryamq tsaqlar, aqzif tiq-anr shir nae, mqtav yawqghaq-anr guiqlanq shawr yurgeuf le ma. Mqtav yawqghaq-anr guiqlanq shawr yurgeuf le ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq nymr aryamq tiq ghaq keuvni muiq-eu parya-awr nae ngaq ha ma, nawq-euq yaerbof yaerdawq narhaq-awr laer, nuima danlar taq jawr ngae tiqjawr yawshawr sar-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Yaerbof yaerdawq gar narhaq ngae tiqjawr lavcoeq lar-eu jeq, maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Yawshawr saflar nawr coeqle-awr nae sheuqghae naeqlaf uqtaf, yamaeq lar-eu saqlaq lof khoertav ghawqmyani yawshawr sar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq dawqtawvluf nawq-anr arpar naeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawq, yawqha navluf nuikaq nya mae gar nae nar, saqlaq lof bae nae hageuf ma-a lawq. Lafkhawr taef nae hageuf ma, saqlaq lof bae nae. Nanqanq paw laqkhaq caer-awq. Nanqanq paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, deuvkeuv mir-a lawr, iqnan lawr nawr aqjeq-aer uqyoer maqngeur ler nmq nya-a lawr. Tersar narhaq ngae nae deuvkeuv mir-a aer ma. Uqyoer maqpar ngeur ler mir-a laer a lawr de. Teumirnae iqnan nar, a lawr aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf dzawgeuf-eu a lawr maqngeur nar, aer ma dzaw-eu pardmq a lawr de. Maeqbawq bif-eu deuvma oeq a lawr de, haeq dmq de a lawr. Maeqbawq bif-eu deuvma oeq heudmq mae de a lawr. Teumirnae aqduimaf-eu pardmq-anr haw khawf geuf nya a lawr de. Teugar haw khawf geuf nya mae a lawr. Nawqha gar yaef nar, khoergar haw nya taef-a a lawr de. Teumirnae maeqbawq bif-eu ardeuv artiv a lawr deuvma oeq a lawr. Ngar nar arbof yawhuiq huiq laer janr taq-awr nae a lawr. Gaqdaq esiq nae janrpar-awr nae yawhuiq huiq laer janr pyeuf-awr nae, arbof yawhuiq bae hawle a lawr de. Nar teumirnae a lawr, yawqha yaef-eu lof-aer de a lawr. Teumirnae garkawv uqdzan nar maeqbawq bif-eu ardeuv artiv a lawr. Deuvma oeq maeqbawq bif-eu ardeuv artiv. Teumirnae maeqbawq bif-eu ardeuv artiv shiq tiv jav-eu mae laer iqnan tiqkawv lof-aer de a lawr. Maeqbawq bif-eu a lawr, aqduimaf-euq pardmq heudmq-anr nar a lawr, aqkaq-euq yawoer nae boftaq-a de a lawr. Tiqkawv mae a lawr de. Nar heugar nar khanqgmq nae bof le arlawr de. Nar teumirnae, aerma aqduimaf tiqkawv mae arlawr de. Khanqgmq haw khawf geuf nya, heugar aqkaq arbof yawoer nae, gar boftaq gar haw khawf geuf nya mae de. Nawmaf-anr yaef-eu lof-aer arlawr. Danr maqlor. Danrlar nar aqduimaf heu, arlawr heu shiqdawq aer sheuq ma, arlawr de. Teumirnae, maeqbawq bif-eu ardeuv artiv shiqtiv jav-eu mae laer aer-eu gar, aqduimaf iqnan yadzaw-eu nar dawq shiqdawq anr nga, arlawr de. Teumirnae ardanq bae-eu dawq-anr nae shiqdawq-anr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer hawghae kar-euq arlawr. Ardanq bae-eu dawq tiq nyiq smr tiq nyiq smr oe ngaq kov shiq. Maqaer-euq myaqdzaeq nya ler ha, aqjox janrpaq nya. Maqaer-euq myaqdzaeq nya laer arlawr de. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer de arlawr. Tiq nyiq smr tiq, cawq cawq ghoer-eu, nyiq, caw tser-eu, smr, cu ngae mawrlar-eu, oe, can maeq-eu, ngaq, can dzawrgar hae tae-eu, kov, can peuq-eu, shiq, shiq can ghae-eu arlawr de. Teumirnae aqduimaf iqnan dawq heu shiqdawq noeqtaq-awr nae ghofler taef-a arlawr de. Teugar-euq yawtir yawtawr kharngeur-eu jeq maqnoeqtaq nya lawr khawf, awqdawq heu shiqdawq aryaer zawr huiq-eu mae arlawr. Ardanq bae-eu dawq nar cawq cawq ghoer-eu arlawr. Nyiq dawq tiqdawq nar caw tser-eu arlawr. Smr dawq tiqdawq nar cu hu ngae mawrlar-eu arlawr de. Aqcawq-eu daefzir maqngeur nar yawqha daefzir-anr aerma cu haw ngae aqjeq mawrlar-eu nga laer arlawr. Oeq nar can maeq-eu arlawr. Ngaq nar can dzaw-eu gar hae tae-eu arlawr. Kov nar can peuq-eu, shiq nar can ghae-eu arlawr de. Dawq heu shiqdawq arlawr aqdui-anr Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu maqngeur nar Jarlif nae arlawr, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof nae aqduimaf-anr maeqbawq bif-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae arlawr, jeqhu pawle gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma nymr nymr-aer arlawr de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqciq manr ma guiqlanq huiqmya. Iqnan ngamaf hae, heu yaq-euq lafkhoer, nawq-euq yaerdawq yaerbof nae maeqbawq bibif-eu gharduq ngamaf hae gar uqduq tanqnymr uiqlar taq-awr nae, ngamaf dzawzaq-eu nuima tiqbyan ni anr-awr nae, nawq-euq dawq aqdir aqmar ghovshaw mawf-eu mirnae, nawq-euq dawqpae jivlar-eu maqngeur nar, ngamaf bala tiqshir tiqpov dzawle-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq nae ngamaf-anr maeqbawq bibif-eu gharduq ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq maeqbawq bif-eu myaq-eu nar, laeq-ir-eu yawcuiv mae. Aerlawq-awr khawf, maeqbawq bif-eu cuiv-eu nar, tsawrhaqzaq laeq-ir-eu myaq-euq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq-euq tsawrganr, tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-anr nae maqngeur-eu, Aqda Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Sanqpaq Yeqsur hawkhaeq-anr nae Miqyaer-euq dawq nae ngamaf-euq daefzir-anr maeqbawq bibif-eu gharduq, iqnan ngamaf heugar uiqlar taq-euq ma. Teumirnae maeqbawq bif-eu dawq heu shiqdawq ngamaf-euq daefzir maqngeur nar, ngamaf-euq nuima-euq lafkhoer ga anr-awr nae, jeqhu paw zmq-ir ngae gardanr tsoeq nyani, muiq-eu saflar yawshawr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Narhaq-eu deuq-euq khoertav maqaer, ngaq-euq khoertav maqaer, nawr jawr nae cawba le naeqlaf. Nawr maeqlanq kale naeqlaf laer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, teumirnae ardanq bae-eu dawq, arlawq de, ardanq bae-eu dawq, arlawq, cawq cawq ghoer-eu maqngeur nar, cawq cawq ghoer-awq, arlawq de. Aqdirmaf heugar oe-euq heu cawq cawq ghoer-eu jeq pyeuf nga lawr, arlawq de. Tiqghaq tirghaq cawq cawq ghoer-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nae-aer aqjox ya cawq ghoer-eu la, arlawq. Maqngeur nar, Aqda Miqyaer nae-aer aqjox ya cawq ghoer-eu la laer, arlawq. Teumirnae cawq cawq ghoer-eu, arlawq, Miqyaer gar mrni-euq gharduq cawq cawq ghoer-eu, arlawq de. Nar teumirnae heugar aqdirmaf Jarlif heudeuq tiqpov gui ma, arlawq de. Cawq cawq ghoer-eu, arlawq, Dawqdaq-eu sanqbof deuvma 18, arlawq, deuvzaq 24, 24 lafkhoer, arlawq de, tiqkawv lof gui ma, arlawq, tiq, nyiq, smr. Cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a. Cawq yawmuiq maernmr navmaqtser tawq-eu mae. Tsaq mae laq heu nawmaf-aer? Miqyaer-euq dawq heu tsaq mae laq? Maqngeur nar, Sawrlaqmoq nae bof-eu mirnae, Sawrlaqmoq maqtsaq gar boftaq-eu paq nya ler. Aqdirmaf tov noeqhaw maqlor. Arlawq, Sawrlaqmoq nae bof-eu khawf Miqyaer saflar aqyawf naeq-aer jawr nae bibof-eu mirnae arlawq de. Teumirnae cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a laer, cawq yawmuiq maernmr navmaqtser tawq-eu mae laer, teu cawq dzaqcawq laer jawr-a de. Aerma dzaqcawq-aq jawrganq-a. Aerkhawf nar cawq-awr shircawq-aq maqjawr-a nar, arlawq, yawcuiv-a arlawq de. Maqngeur ma nawr jeq dzaq-eu jeq jav nga aer khoer aqnymr tiqbyan ni uiqgar haw-ir sher. Aer khoerghaq narlar nae hoyaer yuf nga aer nar aqsur aq ir haw-a nawmaf aer-eu. Yawqghaq dzaq-awr deuq ir mae laq? Tiqghaq tiqjeq-aer daeflaef nae arlawr maqdan laer arlawq de. Jawrshar dov-ar taef, jawrshar dov-ar jeq maqngeur-a laer aer jir-eu. Haeq heu aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer dawq aer-eu, cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a laer, cawq yawmuiq-aq maernmr navmaqtser tawq-eu cawq jawr-eu mae laer arlawq de. Tsawrhaq heu maernmr yawgmr yawmyaq yawmuiq mae. Aerlawq khawf tsawrhaq tiq ghaq na yawqha shiqshaq-anr taf-eu aqyuif aqnyir maernmr navmaqtser shiqshaq-anr maqtaf-eu cawq yawghoer laer jawr-eu nga. Maernmr navmaqtser ngaeqghae nya-eu, maernmr navmaqtser cawba nya-eu cawq laer jawr-eu nga. Tsawrhaqzaq heu maqdur ler-eu nga arlawq. Tiqdeuq-aq na aqyuif aqnyir shiqshaq jir taf-eu baqdanae daefdzaq nya-awr, tiqdeuq-aq na arlawq de, shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir maernmr maqngeur-eu cawq yawghoer-euq baqdanae, nuinoeq dzoer-eu baqdanae, cawq cawq ghoer taq-euq baqdanae, yawqha-euq maernmr navmaqtser yawqha-euq cawq yawghoer khoerghaq cawba dzaeq nya-eu laer khawf jawr-eu nga arlawq de. Nar teumirnae aqcawq ngar narhaq mae arlawq. Nawr aqyuif aqnyir bawma laq laer arlawq. Aqyuif aqnyir bawma-iq aernaeq ma. Kalizaq deuq-aq dawqtawvluf ngaq aqyuif aqnyir taef ma. Kalizaq deuq-aq dawqtawvluf ngaq-eu aer ma, aqyuif aqnyir taef ma, ngaq-euq maernmr taef ma, ngaq-euq dmrma taef ma laer arlawq de. Ngar nar tov-aer khofnaeq ma myaqmyaq ni arlawq de. Nar teumirnae haeq heu cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a arlawq. Cawq cawq-eu teu-aq, aqdui-anr ganr dzaq-eu, aqdui-anr shuir dzaq-eu, aqdui-anr pyawq dzaq-eu laer khawf, khoerjeq-anr noeqtmq-awr, khoerdeuq-anr noeqtmq-awr nae aqdui-anr cawqcawq lar nya arlawq. Aerkhawf cawq tiqdeuq nar tov lof maqngeur arlawq de. Jav ngae khawf tiqkawv lof-aer cawba, maqjav ngae khawf tiqkawv lof-aer cawba, laqkhaq caer ngae khawf tiqkawv lof-aer daeftaf, laqkhaq maqcaer ngae khawf tiqkawv lof daeftaf-eu cawq, aqdir aqmar cawq arlawq de. Aqdir aqmar cawq aer ma. Aqjox ghae-eu aryaq-eu lafkhoer khawf cawq arlawq de. Aqdirmaf siqnya nga lawr, Yorbav-euq cawq kharcuiv-eu smr ghaq jawr-a laer aqdirmaf gui ngae mawr-ar mae arlawq de. Arlawq nar-aer khawf, aqyawfmaf Yorbav-anr ghaq bif-eu laer noeq-awr nae cawq yawghoer le laer noeq nae lar-euq mae. Aerlawq-awr khawf, Yorbav-euq cawq khoerdeuq Yorbav-anr aqjeq laer aernaeq lar aernar, nawr-aq aqjeq laer aer-eu lawr-awr khawf, tiqjeq nav-euq iqbax mrtaq-euq mirnae nawq-eu daefzir tov keuvle-euq nga laer taef aernaeq mae lawr lawr. Keuvle taq-euq tsawrhaq-anr tov aer-ir nar nawmaf aer-eu hageuf coer mae laq? Maqhageuf coer-a lawr. Maqhageuf coer-a. Aer-awq khoergar aer-eu deuq-aq yawmuiq laer noeq-aer aer mae khoer. Aerkhawf daqluf ghaq pyeufluf ghaq-anr maqmuiq beu hawr nae arlawq de. Teumirnae aqdirmaf lokeu maqaer lo maqaer lavlaeq coeq-awr nae jawr gar haeq ngar aer ma teu ardzaer teuganr mir-aer coeq mae teu. Muiqler mae laf aqyawf-anr arlawq de. Lo coeq-eu teu khawf taeganr gar nae khawf ir maqtaeganr khawf laeqlar nya mae le arlawq. Arlawq de. Nar teumirnae aqdirmaf dawq ngaeq-eu heu yayanr-eu mae arlawq. Cawq yawghoer le laer aqcawq maeqshi zaeq beu surluf-aer ngaeq-eu nar khawf yawzeu mawqbaw jeq pyeuf-eu mirnae cawq ghawq-ir nya-eu mae arlawq de. Nar teumirnae aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-eu cawq khawf pyeuf mae, ngaq-eu cawq khawf pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq Sanqpaq khawf pyeuf-awr, aqdui-euq Miqyaer-eu khawf pyeuf-eu mae. Arlawq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq cawq pyeuf-eu mae. Arlawq de. Maernmr navmaqtser arlawq muiq-eu cawq arlawq de. Cawq deuq navmaqtser muiq-eu cawq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae aqdui aer ma, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf ya cawq ghoer taef-a. Aqcawq naeq-aer khawf ya cawq ghoer taef-a. Aerkhawf cawq muiqdzaeq dzaeq-awr nae cawq ghoer paq-aer ghae-awr cawq muiqdzaeq dzaeq-aq, Yeqsur teughaq mae. Yeqsur teughaq mae. Yeqsur-euq baeqnan cantae-eu, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr cawq laer sawr naeqlaf mae. Arlawq de. Teumirnae jaceuq-eu pardmq 84 car mae lawr. Arlawq de, nawmaf sharnya taef-a yawqghaq nav arlawq de. Aerma Sanqpaq Yeqsur-aq zawr muiq-eu aqdui-euq cawq pyeuf-eu mae laer arlawq. Nar teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu cawqcawq ghoer-awq laer aer-eu gar nae dzawgeuf-eu aqjeq za dzawgeuf-eu la aernar, ardanq bae-eu dawq nar arlawq, aer ma, aqduimaf aqgeu ghae ma arlawq, tiq-anr nae ngaq-anr keuvni arlawq de, tiq, nyiq, smr, guiqlanq shar-awq. Nyiq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Smr, nanqyuni ghae naeq-awq. Oe, dawrcoeni ghae naeq-awq. Ngaq, noeqtmq-eu jeq maeqnaeq-awq arlawq. Teumirnae cawqcawq ghoer-eu ardanq bae-eu nar guiqlanq shar-awq laer arlawq de. Teumirnae aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghoer-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq ghoer-eu, cawq yawghoer nga laer aqgar mawrlar la laer aernar, guiqlanq shar-eu teu aqdui Miqyaer-anr shar ma lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf nae arlawq de. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu teu cawq yawghoer nar, ngaq-euq gharduq nawr shar caw, nawq-euq gharduq ngar shar caw nga. Aqjeq mirnae cawq yawghoer-euq baqdanae lawr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu teu-aq, zawr muiq mae de. Yawqjeq yawqbif naeq-eu navmaqtser, aer ma, yawqjeq yawqjanr naeq-eu navmaqtser-eu arlawq de. Teumirnae cawqcawq ghoer le laer nar, ardanq bae-eu aqjeq yajanr-eu la aernar, guiqlanq shar-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-anr aer ma, Maqtaeq-euq sanqbof deuvma arlawq de, 6 deuvzaq 9-anr nae 13-anr keuvni mq khoertav jawr-eu aer ma, ngamaf-euq Aqda-or laer sharmaeq naeqlaf-awr, Yorhaq-euq sanqbof deuvma 17 khmqlan ni Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq garkawv boftaq-euq nga teu arlawq de. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu teu nar, aqdir cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq arlawq de. Nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqgar Erpersu-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 18-euq lafkhoer keuvni arlawq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq shar-eu garkawv arlawq, Erpersu-euq Kalizaq-anr maqngeur nar, aqduimaf-anr khawf maeqmawf-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq de. Nar teumirnae yawluiv luiv laer aer-eu nar, Erpersu-euq sanqbof deuvma 6 arlawq deuvzaq 18 teugar aqduimaf parduq anr-eu teugar hawngae, ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer aerkeuv taq-euq nga laer aernar, guiqlanq shar-eu kharcuiv-eu arlawq, ngaq jeq aerkeuv taq-euq nga arlawq de. Ardanq bae-eu dawq nar arlawq, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr nae guiqlanq shar-awq laer arlawq de. Ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr guiqlanq aqjox-aer shar la nar, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr guiqlanq shar-awq aer-aq, ghaqpyawq laer aer-eu teu dawq nar, aqduimaf-anr aqjox uvlar law maqsiq arlawq de. Aerlawq-anr khawf ngaq-anr uvlar-eu lof-aer za aer-eu nar, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr guiqlanq shar-awq laer aernar, gawqyawf yawf-awr nae khawf guiqlanq shar-eu ghaqpyawq mae teu. Dawq nuir nuir nae khawf guiqlanq shar-eu ghaqpyawq. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae khawf, moqtsanq-anr yuf-awr nae khawf arlawq, dawq nuir nuir nae khawf arlawq, gawqyawf yawf-awr nae shar-eu teu, teudeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq shar-eu ghaqpyawq laer kur nga arlawq de. Nawr gawqyawf yawf-awr nae shar-eu yaef nar gawqyawf yawf-awr shar arlawq de. Nawr dawq nuir nuir-awr nae shar-eu yaef nar dawq nuir nuir-awr shar. Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae shar-eu yaef nar pawqtsuif pawqdmq dmq-awr shar. Nawq-anr kharjaef-eu lof-aer shar-eu teu-aq ghaqpyawq laer kur-eu nga. Ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr nae guiqlanq shar-awq laer, nawr aqjox yuf le, aqjox yaef-awr guiqlanq shar le laer tiqpov ghaq nar aqdui saerpyav yuf-awr nae khawf shar nya mir-a lawr. Tiqpov ghaq nar moqtsanq yuf-awr nae khawf shar nya mir-a lawr. Arlawq de. Teumirnae guiqlanq shar-eu ghaqpyawq laer teugar aer-eu nga. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar, arlawq de, aqmyanluf shar-eu, arlawq, aqmyanluf shar-eu aernar, arlawq, aqmyanluf shar-eu laer aer-eu teu nar, aer ma, iqnan tiqpov shar nar, heujawr tiqpov shar nar, nyataf jawr tiqpov shar-eu tov gar aer-eu maqngeur nga. Aqyuif aqnyir, aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer aer teu nar, yawqjawr navluf, arlawq, yawqjawr navluf nawr khar noeqdov ngae, nawr khar noeqkeuv ngae, arlawq, tiqnan smq pov beu aqdui shar nga lawr. Shawq hawq dzaq tiqpov, ghanr hawq dzaq tiqpov, ciq hawq dzaq tiqpov, arlawq de. Nar nawr uqtur tur ngae shar ma laq? Maqngeur nar uqcif yufler ngae shar ma laq? Arlawq de. Shar-eu nar, aqkhar cuiv ngaq pov shar nya teu aqduimaf arlawq. Aer ma guiqlanq shar-eu de. Aer ma uqcif yufler ngae tiqpov shar, uqtur tur ngae tiqpov shar, shawq hawq dzaq ngae tiqpov shar, ghanr hawq dzaq ngae tiqpov shar, ciq hawq dzaq ngae tiqpov shar. Teumirnae khar cuiv-eu ngaq pov shar-eu nya laer, teumirnae aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer ghaenya nar teu navmaqtser, arlawq de. Teumyav pov maqtser, arlawq de. Aqdui gar mr-aer khawf, arlawq de, aqjeq janrjanr khawf Miqyaer-anr guiqlanq sharnya-eu mae. Teumirnae aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer, arlawq de. Hawr nae smrdawq tiqdawq nar muiq-eu saflar lafkhoer, arlawq de, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer maqngeur nar Yawshawr Saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq laer, arlawq de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu maqsiq laer maqnoeq dov nya zanqler-eu-aq teu, arlawq. Aerkhawf Yawshawr Saflar aqdui-anr sheuqghae lof-aer shar-eu, arlawq, aqjox-aer sheuqghae-eu nga laer aqdui guiqlanq shar ngae, arlawq de. Teumirnae guiqlanq myaqmyaq maqshar peuq teu aqjeq mirnae maqshar peuq la nar, guiqlanq aqjox-aer yashar-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, arlawq de. Tiqghaq nar ardanqbae ngae mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or laer aer gar nae shaqshaq le nya, le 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 ganr nya laer-aq, arsaq maqsaq nyani shaqshaq jawr-a lawr de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma laer teudawq ma der-aq, teunav nar-awq aerkhawf maqshar nya deuq gharduq arnav nar yaf-eu jeq pyeuf-eu maqsaeq laer lawr. Teumirnae guiqlanq shar-eu maqshar nya-eu maqngeur-eu gar nae, shar nya-eu gar nae, aqjox shar-eu laer maqsiq nya-eu baqdanae guiqlanq shar-eu laer khaerlar gar guv-eu. Guiqlanq shar-eu laer aerlar gar guv-eu, tsawrhaq shirgar ir ngae guiqlanq shar-eu laer aerlar gar guv-eu, tsawrhaq shirgar ngar guiqlanq maqshar haw-eu gar aqjox-aer yashar lar heu laer. Aerlawq khawf aermawf-eu nar, aqdui nawr guiqlanq aqjox-aer yashar-eu la laer maqsiq nya ngae, Yawshawr Saflar nawq-anr maeqnaeq laf taef-a, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer, Yawshawr Saflar maeqnaeq laf-eu lof-aer Yawshawr Saflar sheuqghae lof-aer shar-awq laer arlawr de. Hawr nae arlawr de, aer ma, yawbui bui-aer guiqlanq shar-awq laer aertaq ngaq-eu gar lawr de. Yawbui bui-aer laer aernar, maqyufkhav ni yawbui bui-aer gar aerkeuv maqngeur-a de. Aerkhawf aqjeq-anr aerkeuv la aernar, yawbui bui-aer guiqlanq shar aernar, tsaq tsov tsov-aer aermawf laf. Arlawr de, aer ma, ngaqli Irsaqlaeq-eu jawr-eu gharduq guiqlanq shar-eu laer tsaq tsov tsov-aer khoerlawr lawr de. Aer ma, aqyawf jeq aqyawf tsaq tsov tsov-aer yashar mae lawr teu-aq deuq arlawr de. Tiqpov nav taef-aer ghawqmya jeq gharduq laer shar baw mae lawr arlawr de. Teumirnae yawbui bui-aer guiqlanq shar aernar, aqgeu jeq-eu gharduq shar le laer tsaq tsov tsov-aer, arlawr de. Aqgeu jeq-eu gharduq shar le laer tsaq tsov tsov-aer, arlawr, nawr mrkar sharkar-eu gharduq guiqlanq shar le laf, arlawr de. Maqngeur-eu nar, arlawr, aqkaq-euq arbof Jarlif gui nya-ar ni guiqlanq shar le laf. Maqngeur nar nawq-euq oeqpaq oeqma arbof dzaw-eu gar guiqlanq shar le laf. Maqngeur nar nawqbur nawqli aqcawq mirkhanq jawr-eu gar guiqlanq shar le laf. Maqngeur nar, arlawr de, oeqpaq oeqma bijawr ler ni-euq gharduq guiqlanq shar le laf. Aer heu lawr, arlawr, yawbui bui-aer guiqlanq shar aernar, tsaq tsov tsov-aer, aqyawf jeq aqyawf tsaq tsov tsov-aer, tsaq maqtsov-eu nar Aqda Miqyaer maqsiq nya laf. Siqnya taef-a Aqda Miqyaer aerlawq khawf aqdui-euq gharduq yawbanq yawlanr ghae nga. Aqjeq-eu gharduq shar-eu laer maqsiq nya, arlawr de. Teumirnae guiqlanq shar-eu, hawqdzaq dzaq-eu gharduq guiqlanq shar laer aer-eu nar, khoerbav aqdaq hawr-eu war nae shar-eu khoer, khoerbav panmaeq-eu sanqbof-anr Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu garkawv-anr keuv shar keuv nya jawr-a arlawr de. Hawqdzaq dzaq aernar hawqdzaq dzaq-eu garkawv yashar nga. Maqngeur-a laq? Aqdaq hawr-eu Erwa-euq garkawv Eqdeq yarkmr garkawv shar-aer maqngeur nga-eu lawr. Teumirnae haeq heu lawr yawbui bui-aer shar-aer nar aqyawf jeq aqyawf tsaq tsov tsov-aer arlawr de. Oeqmr bar gar-eu garkawv nar oeqmr bar gar taf-eu yashar nga. Arlawr, oeqmr bar gar ir-awr nae tsawrhaq shir-euq garkawv shar maqpar geuf nya ghaq. Haeq heu aqyawf jeq aqyawf guiqlanq shar-eu yasiq nya lawr aqdui tsaq tsov-awr nae arlawr. Teumirnae aqdui narhaq ngae aqdui ir nae jawr ngae ghawqmya pov tov shar le arlawr de. Nawmaf gaqhaw maqlaq tov shar-eu. Aerma Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tsershif dzaq-eu gar ir-eu khawf, khoergar maqtafler ni-eu yawqjeq yawq garkawv shar shar par jawr nya-a lawr. Arlawr de. Aerma heulof shar-eu, aerma, haeq heu keuv aqduimaf aerma yasiq nya nar heu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, cawqcawq ghoe-awr nae tiqghaq tirghaq gharduq guiqlanq shar-eu nga arlawr de. Hawr nae arsaq saq-eu nar or or-aer guiqlanq shar-eu. Or or-aer guiqlanq shar-eu laer aer-eu nar, heupov shar ngae maqza maqpar shar ma laer taqbyaer dzae laer aermawf-eu nga. Parsar taeqsiq laer arlawr de. Aqduimaf jawrshar maqdov-eu tiqpov taef-aer, aer hoyar ir ngae maqtaqler-eu mirnae khoerpov ir nar tiqjawr maqir laer maqngeur-a lawr arlawr de. Taqzaq ir mae lawr arlawr de. Arlawr de. Nar guiqlanq shar-eu keuv tov lof nga aqdui haq aqyuif aqnyir daq arlawr de. Guiqlanq shar-eu teu-aq or or-aer guiqlanq shar-awq laer aernar, aqdui nae tsaqtsov-eu khoer, maqza-euq khoerkeuv, maqpyeufler-euq khoerkeuvni, arlawr, maqbyaer dzaeni, nymrgawq maqgawqni, ghaqdoer maqdoer-a ni arlawr. Teumirnae or or-aer guiqlanq maqshar nanr-eu deuq-aq, Aqda Miqyaer mqjawr nga laer aer-aq, Aqda Miqyaer jawr-eu ma-iq, aqjox-aer ngaq nae guiqlanq shar-eu, ngaq-euq guiqlanq shardawq aqjox maqkeuv ler-a teu laer, aqjox maqgaq ler-a teu laer, arlawr de. Nar teumirnae aqdui, arlawr, or or-aer guiqlanq shar-awq laer aernar, aqdui nae tsaqtsov-euq khoer maqza-eu khoerkeuvni, arlawr. Teumirnae ngamaf buqsaer ardanq bae-eu ghaq ghaqnaq naq nar, buqsaer bijawr ler naeqlaf laer guiqlanq shar-eu nar, par jawrle-awr nae, tiqkhaeq jawr nar tiq ghaq par shir-aq. Nar khoerghaq par shir-euq mir-aer parya shar nga siq laer, aer Miqyaer nawq nae tsaqtsov-euq tsawrhaq, aqdir aqmar Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Kalizaq armur-eu aqyuif geuf-eu, arlawr, maqpaq tanq Kircaq geuf-eu teughaq, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq bidov larni laer guiqlanq shar-eu smr khof shar-awr nae, กรรมการ yawoer khoerdeuq shif ghaq bi yawf-awr nae tser ngae, กรรมการ yawoer shif ghaq-anr maqngeur-eu, กรรมการ tiqjawr maqgeuf haw ghaq-anr par deuq ler-a le. กรรมการ yawoer mr khawf laf-eu khoerdeuq-anr deuq ler paq ghae aqdir nar lawr lawr de. Aerkhawf maqngeur nga lawr, Miqyaer-euq siqnya mirnae lawr lawr de. Teumirnae smr khof shar-awr nae, khoer Kalizaq armur aqyuif tser ngae, กรรมการ yawoer deuq geuf paq-aer ghae-eu, aqdir haw ngae geuf paq-aer ghae-eu, geuf paq geur-eu khoerdeuq deuq ler mae laer noeq-a. Maqnga, arsaq saqlar ngae, tiqjawr maqgeuf haw-euq, tiqjawr maqgeuf haw-eu ghaq-anr par deuq ler-aq taq ma. Aqshif ghaq-anr tser ngae, kov ghaq geuf haw nga khoer กรรมการ geufluf nga lawr de. Aerkhawf shif ghaq tiq ghaq nar maqgeuf luf nga khoerghaq-anr, aqlaf bafdir nga khoerghaq-anr byawqdzaeq-a taq. Aqlaf bi baf nga khoerghaq byawqdzaeq-a taq khoerghaq-anr. Heu lawr aqyuif aqnyir deuq aqdui tiqpov shar ngae maqza nar tiqkhof, tiqkhof shar ngae maqza nar nyiq khof a lawr de. Tov dur ma ngamaf nymr-anr khawf ngamaf-euq uqduq tanqnymr tsov khoer lawr, 10 khof guiqlanq shar-eu, 10 khof-eu arpyar a lawr de guiqlanq shar-eu. Aer heu or or-aer guiqlanq shar-eu a lawr. Teumirnae yawqjawr navluf or or-aer guiqlanq shar-eu maqza-eu khoerkeuv, maqpyeuf ler-eu khoerkeuv shar-eu nar, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr iqnan nishawq a lawr, maqbi keuvle nga laer bi keuvle mae. Aqbyaqhaq-anr Kaqnav mirkhanq bif ma aer-euq khoer, aqyawf-aer zir-anr bif mae-a nawmaf-aer bif-a. Aqbyaqhaq shir-awr nae 500 khof dzaeq-ir-awr nae, Morseq khawf maqza le-anr Yorsuv nae sheuq-anr lef-a. Teumirnae Aqbyaqhaq nae gui ka ngae Yorsuv-eu zir-anr larkeuv ngae 500 khof jav nga. Khoer-euq jeqhu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer sarjax dzaq beuq Kaqnav mirkhanq bif-awr, nawq-euq oeqpaq oeqma oeqlaeq oequv dawqtawvluf mqtav tsaeq-eu aqguir lof-aer, iqmalavshav kanrshuif lof-aer bimyaq lar ma aer-eu a lawr de. Aqbyaqhaq shir nae 500 khof ghae nae hawr-eu Irsaqleqlav-euq tsawrhaq Kaqnav mirkhanq za aqyuif aqnyir deuq nar, khoerngae aqdui ha noeq lawq mir-a. Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma oeqlaeq teudeuq aqguir lof-aer myaqlar-awr, iqmalavshav-euq kanrshuif lof-aer myaqlar taef-a aer-eu teu-aq, jancoer paq-aer maqngeur a lawr. Aerlawq hawr khawf aermawf-eu khoer aqjeq laer aermawf lawr hawr nga aernar, Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq nar Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuflar. Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf a lawr, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu khoer-aq, yawshawr saflar ghoe-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma a lawr, oeqlaeq pyeuflar-euq nga. Aqduimaf deuq nga aqyawf-euq oeqpaq oeqma oeqlaeq pyeuf-eu. Teumirnae mqtav tsaeq-aer aqguir lof-aer iqmalavshav-euq kanrshuif lof-aer myaqlar taef-a laer aer-eu khoerngae maqdir-aq noeqmawr coer paq maqghae-a lawr. Aqjeq mirnae nar Aqbyaqhaq dui siqnya lof-aer zaq maqjawr-eu beu hawr nae, 100 khof khawf lar gar hawr irtsav bif-euq taef beu hawr nae a lawr de. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae laer a lawr de. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 9 deuvzaq 35-anr anr-eu nga a lawr. 35-anr 36-anr, Sanqpaq Yeqsur pu doe meuq doe mirkhanq doe doe-aer guiqlanq-eu gar mrmr-aer uqduq tanqnymr kharngeur-eu gar ir ir-aer maeqmaeq can ngae, tsawrhaq-anr nar-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-awr nae a lawr de, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-euq nga. Nar ghawqshaq gaq-eu mirnae, nar-eu deuq-anr nargawr lavtaq naeq, aernar maqnar-eu deuq-anr khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawmuiq paq-aer maeqnaeq. Nar teumirnae, heu ngae yaq-anr deuvzaq 36-anr gar ghanrcae kaq-anr aertaq-eu nar, aqjox aertaq-euq nga laer aernar, aqjeq mirnae ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu nga laer aernar, bo-eu yawsanr maqjawr-eu yawrzaq lof-aer dur-eu mirnae, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu nga. Teumirnae iqnan-aq, ngar nawmaf-anr bo-eu yawsanr ma laer, dzeurlar ngae nawmaf-anr bo-eu yawsanr maqjawr-eu khawf, iqnan-aq ngar nawmaf-anr bo-eu yawsanr ma. Teumirnae nawmaf-anr yawr bo lof-aer bo-eu ni, ngar tiqpu sar-aer tiqpu, tiqmeuq sar-aer tiqmeuq, tiqgar sar-aer tiqgar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, nar-eu gawr-eu deuq-anr nargawr lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr naef taedov heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu nga laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui a lawq, tiq ghaq tirghaq cawqcawq ghoer le laer nar, uqshoe aer-eu lof-aer, tiq ghaq-eu gharduq tiq ghaq guiqlanq shar caw-awr a lawq de. Nar tiq ghaq tirghaq cawqcawq ghoer le nar, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima ya anr-eu. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq-eu. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu a lawq de. Teumirnae Yorhaq-euq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 10 yawqjawr nav aqdir aqsiq nya-eu lof-aer a lawq de. Sanqpaq Yeqsur-aq, a lawq, yawrdeuq zadaef-eu uqtaf khoer daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Aerlawq khawf naeq-eu saqdaq, smrkhoeq tanrjoe lof-aer khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu arlawq, lavshaq-eu lavzanq-eu lavnar lavgawr-eu lavghawq lavghaer-eu lavpaer lavteuv-eu laer, heu nar naef-eu saqdaq nga. Arlawq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni pi-awr nae aqdui yawdaef daef nyani-eu gharduq oe-euq mae. Arlawq, nar teumirnae aqdui tiq aer tir-aq cawqcawq le laer nar, ghawqshaq gaq-eu nuima za anr-eu mae. Arlawq, ghawqshaq gaq-eu arnavni gaq-eu za anr la nar, aqduimaf aqkaq dawq-aq aqcawq taf-anr dzaeq-a de. Urgawr saef mir-a laer aer-eu teudawq, javmae la aqcawq dawq teudawq. Ghawqshaq gaq ma laer teudawq taef maqngeur. Urgawr saef mir-a, nawq-anr ghawqshaq gaq-eu baw ur tsaev-ir shaw-iq mir-a laer. Aqduimaf aqkaq dawq teu tmq dzaeq-ar nya le-a lawr. Jav dzaeq gar dur nya le-a lawr de. Aerma urgawr saef mir-a laer nawq-anr gaq-eu baw ur tsaev par ghae nya laer arlawq de. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq gaq-eu teu nar, Yawshawr Saflar arsiq ghoeq siq lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuima khoer anr-eu nga arlawq de. Aerma heugar, Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 5 deuv-aq 22-anr arlawq, aqduimaf yawqghaq navluf siqnya-eu lof-aer, aerma Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq nar arlawq de, khoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu arlawq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-eu heudawq nga hae. Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq gaq-eu anr mae. Teumirnae nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu nga nae arlawq, ghawqshaq maqgaq nar yawmuiq jeq maqmr naeq nya arlawq de. Maqngeur nar nawr nuima paer-eu tsawr-anr yawmuiq jeq mr naeq nya mir-a laq? Yawmuiq jeq taqpar aer, yaqkhaer par yaq caw-eu par daeq caw-eu maqngeur nar, aqbaqba yawceq caeq keuvle mae teu aqbaqba tov bi keuvle mawf shaq-eu ma arlawq de. Teumirnae Yawshawr Saflar arsiq-aq arlawq de, aerma ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu arlawq, nuisar of-eu arlawq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-eu nar, ghawqshaq gaq-eu baqdanae aerma arlawq, yawmuiq jeq mr-eu khoer-euq taf nar, sarjax zif-eu, Yawshawr Saflar arsiq sarjax zif-a de. Sarjax zif-eu siqle-euq saq nar, aerma nuinanq nuiyu maqngeur nar, khoernar yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu taqmr laer tiqgar-iq maqboftaq-a. Zanrdawq-eu khofdawq-eu lafkhoer arlawq, hawr nae smrdawq tiqdawq arlawq, nanqyuni ghae-eu arlawq, aqde uqshoe nar, nyiqdawq tiqdawq nar ghawqshaq gaq-eu, smrdawq tiqdawq nar nanqyuni ghae-eu. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 11 arlawq, 28 nae 30 arlawq, khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr ngaq-euq khavbaf yawpyar ma. Teumirnae nawmaf-anr nuima saflar-euq ghaqnaq binaq ma laer. Teumirnae ngaq-anr dzawgeuf-awq, ngar nanqyuni ghae-eu ma laer. Haeq heu mae, aqyuif aqnyir deuq-awr, aqdui cawqcawq ghoer le laer nar, tiq ghaq gharduq tiq ghaq guiqlanq shar-awr, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq nanqyuni aerma ghae naeq-eu, tiq ghaq tirghaq gharduq ghaqnav naqduq pyeufnaeq-eu, tiq ghaq tirghaq gharduq dzawgeuf-eu jeq, tiq ghaq tirghaq gharduq nuima sharduq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq nuima sharduq ghaqnav naqduq pyeufnaeq-eu lof-aer, aqdui khawf arlawq de tiq ghaq tirghaq ghaqnav naqduq pyeuf-eu arlawq. Hawr nae oe, dawrcoeni ghae naeq-eu arlawq. Erpersu-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer arlawq. Dawrcoeni ngaeq-eu teu coeqler mae-aq nawmaf aer-eu. Coeqler-a arlawq. Aerkhawf, gar jawrjawr-awr jaqmyawf maershuir dawqmuiq ngaeq-eu nar, arlo khoerghaq ngar ghawqshaq gaq-eu laer mae laer arlawq de. Gar jawrjawr nae jaqmyawf myawf-awr dawqmuiq ngaeq-eu khoer arlawq de. Khoerghaq-aq or nya-eu laer mae laer. Aerlawkhawf Miqyaer-euq dawq aqdui cawqcawq ghoer le laer nar, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq-awq laer arlawq de. Dawrcoeni ngaeqnaeq-awq laer. Teumirnae ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq aer nga laer-aq, coeqler paq-aer maqngeur, deuqler paq-aer maqngeur, paeler paq-aer maqngeur-eu lawr arlawq de. Aqdui Jarlif gui taq-eu nar Miqyaer-euq dawq dovlar ma nae. Aerlawkhawf Jarlif maqgui taq-eu nar, yawqha-euq nuima lafkhoer aqjeq anr nar khoerjeq ngeur maqdov lar-eu mirnae, tiqpov aqnav aqdui-euq nuikhanr ngaeq nar, coeqler-eu bawm, deuqler-eu bawm. Aerlawkhawf Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu nar, Miqyaer-euq dawq-aq dawrcoeni ngaeqnaeq-eu nar, coeqler-eu maqngeur-eu ghaq pyeuf mae nawq. Ghaq zaler mae nawq arlawq de. Ngaq-anr dawrcoeni aernaeq laf-euq muiq mir-a laer noeqdanr doe-eu tsawrhaq nar, aqguiqlanq huiqma laer. Aerkhawf noeqdanr maqdoe-eu tsawrhaq nar, yaeqbawq saerlu-aer aerlar-eu nga laer arlawq de. Ngamaf pu-anr aqbur burzaq, aqbur burzaq laer nmr maqngeur lawr, 13 14 khof khawvlar-euq Nawqbur kaqcaq dawrdawr can nga ler. Aqgeu gar tov-aer mae, nawq-eu zaq maqdawr nga laer haw-a ngar teu laer. Heugar aernaeq khoer-awq, shaqgaq mir aernaeq nga khoer arlawr. Arbof hawq maqdzaw dov nya iq nga laer nawqbur aqcawq naeq-aer kaqcaq dawrdawr can nga ler laer. Khoertaef-aer maqloq ni ya khawf pardawr nga ler laer. Nawq-eu zaq maqdawr nga laer haw ma ngar teu ngaq zaq taef-aer. Khoerghaq keuv aqyawf zaq maqdawr laer aer-eu maqngeur nga lawr de. Cawq yawghoer mirnae nawq-eu zaq tov mrluf nga, maeqpar nya nar maeqpar laer aernaeq-eu gharduq nga khoer. Nawq-eu zaq maqdawr nga laer haw ma, nawq-eu zaq maqpyeuf nga laer haw ma laer ngaq-eu zaq-anr taef-aer laeqnyoer toeq toer tov-a jov-aer le laer par uq kadzaq ghae-awr. Kaqcaq dawrdzaq-awq taef-aer maqghaq ni, 13 khof khawf nga kaqcaq dawrdzaq-awr, 14 khof khawf ngae-aq, aer ma, aqnyir piler-eu puqdzeur bar car nga jer lof. Aer ma. Haer heu lawr aqyuif aqnyir deuq aqdui cawq yawghoer nar dawrcoeni za ngaeq mae nawq. Dawrcoeni ngaeq ngae maqza coeqler nga aqdui. Yawjeq maqjeq ngar ngaeq-eu mirnae ngaq-euq zaq maqlaeq maqca laer maqngeur nga. Aerkhawf nawq-eu zaq yawlaeq jeqhuq mawr-eu mirnae, yawghoer mirnae nawq-anr jeqhuq za aer noeq nga ngaq. Nar ngaq-euq zaq daeflaeq daefca nar nawr khawf ngaq-aer aer noeq nga nawq-eu zaq aqcawq heulof-aer-a ngar khawf mawr-eu ma. Haeq heulof-aer tiq ghaq tirghaq ya aer noeq-awr tiq ghaq tirghaq aqghaq bif-awr tiq ghaq tirghaq ya maeqpar-eu beu lawr aqdui-aq lawr tiq ghaq gharduq tiq ghaq guiqlanq-aer shar caw-eu beu lawr lawr de. Maqngeur-a de tiqdeuq-aq nar noeqdanr maqdoe tsawrhaq nar, ngaq zaq-anr tov-aer nga laer nawq-eu zaq maqmr nga laer haw ma laer maqngeur jeq-aer tov lar nya lawr de. Nawmaf tov bi aer haw ma laq? Maqbi aer haw nar nawmaf jaqmyawf pyeuf-eu mae jeq-aer-awq. Maqbi aer haw deuq jawr lof-aer bi aer haw jawr taef-a. Arlawq de. Nar teumirnae aerlawq-anr khawf aqdui-euq cawq yawghoer nar dawrcoeni arlawq. Hawr nae ngaq noeqtmq-eu jeq toeqmaeq-eu arlawq de. Noeqtmq-eu jeq toeqmaeq-eu arlawq. Lormav-euq sanqbof deuvma 15 arlawq de. Oe-anr nae ngaq-euq lafkhoer arlawq. Oe-anr nae ngaq-euq lafkhoer, aqjox-aer boftaq-euq la yawluiv luiv laer paraer-eu nar arlawq de. Aer ma aqdui yawshawr saflar-euq baqdanae noeqtmq-eu jeq javlar-awr, noeqtmq-eu jeq baqdanae laqkhaq caer nya-awr, arlawq, noeqtmq-eu jeq baqdanae nuima sar nya-awr, noeqtmq-eu baqdanae jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq par anrlar-eu mae laer. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr noeqtmq-awq arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtmq-awq, Miqyaer-euq dawq-anr noeqtmq-awq laer arlawq de. Teumirnae aqdir nar arlawq, jan-eu noeqtmq-eu ghoer-eu gaq-eu heu smr jeq arlawq, Jarlif-euq lafkhoer teumyav jav gar nae huiqdzaeq dzaeq mae teu smr jeq arlawq. Aerkhawf arsaq saq hmq-aq, ghoer-eu gaq-eu hmq huiqdzaeq mae. Aerlawq khawf noeqtmq-eu jeq teu toeqmaeq naeq-awq laer Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-awq de laer arlawq. Miqyaer-anr jan-awr nae noeqtmq-eu nar, aqdui laqkhaq ya caer-awr arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq nga laer-aq, Miqyaer-anr jan-eu nga laer-aq, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur-a de. Gardzaq garkawv maqpyeuf lar-eu laer maqngeur-a arlawq de. Gardzaq garkawv khawf pyeuflar nya arlawq de. Shaq-eu zanq-eu jeq khawf javle nya-eu mae. Aerlawq khawf aqdui-euq nuima Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtmq taq-awr noeqtsov taq-eu nar, aqdui jan-eu baqdanae noeqtmq-eu jeq javlar-awr, noeqtmq-eu jeq teu-aq aqdui-anr bi or nya lar. Or nya-eu nar arsaq saq-anr ngae laqkhaq ya caer-awr nae, laqkhaq caer-euq baeqnan aqdui nuisar of-eu jeq canle-eu nga. Lafov cawtser-awq laer aer-eu arlawq de. Cawtser-awq laer arlawq. Teumirnae cawtser-awq laer aernar dzaeqpar shaqdzaeq beuq lawr. Daqnoq maqngeur gar aqjox cawtser-ir aer nga teu laer arlawq. Lafbui meuq-eu nar aqdirmaf daqnoq laer kur beu lawr lawr. Lafbui meuq-eu nar povli laer kur-a jeq. Povli laer kur nga nar povli-awr keuv pov-eu mirnae. Lafbui nar povli laer kur nga teudeuq-anr. Aer ma nar aqdui nar daqnoq kur-awr taq meuq-eu jawr-eu mir-aer lawr. Tiqdeuq-aq nar yaer laer kur deuq kur arlawr de. Teumirnae cawtser-awq arlawq. Dawqdaq-euq sanqbof deuvma 18 deuv-aq 13-euq lafkhoer arlawq. Aqdirmaf tiqkawv lof gui ma de heudeuq arlawq de. Yawmuiq-aer laer de tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer maqnarhaq-eu gar aerkhof-eu-aq, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Tiqpov siq, yawmuiq-aer maqnarhaq-eu gar aerkhof-eu-aq, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Haer heu mae, aqyuif aqnyir deuq-eu aqdui maeqbawq bif-eu heu cawtser-awq laer aer-eu teu aer ma. Ngaeq-eu myav maqtser za narhaq myaq. Arlawr de, maqnarhaq myaq-eu gar aerkhof-eu nar, aqdzawq arganq-anr dur-a. Teumirnae aqdirmaf heu tiqdeuq-aq nar nar ngaeq myaq-eu nga lawr. Aerkhawf tiqdeuq-aq nar nar narhaq myaq nga. Narhaq myaq-eu nar, aqyawf aqjeq-eu garkawv aer-eu nya, aqyawf aqjeq-eu garkawv ja-eu nya, aqyawf aqjeq pyeufluf-eu nya laer, aqyawf dawq ngaeqdov lef-eu nar, aqdui narhaq tsovtaq-eu nar, aqyawf pyeufluf-eu khoerjeq aqdui-anr orlar-eu mirnae, aqdui yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae aerkhof-eu nar, aqyawf-anr dzardof dawv maqngeur-eu, arlawr, aqyawf-anr lavdaef laef-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf-anr lavdaef-eu jeq pyeuf nga. Arlawr de, nar teumirnae cawtser-awq laer arlawr de. Teumirnae tiq-anr nae oeq-anr keuvni aqdirmaf tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Arlawr de, tiq, nyiq, smr, tiq. Nyiq. Smr. Oe. Tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf ma. Tiqpov siq arlawr, Jarlif heudeuq tiqpov guima aqdirmaf-anr nuima lafkhoer bi ga anr-ir-eu arlawr de. Tiq, nyiq, smr. Tsawrpyaer maqpyaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf ma. Arlawr de. Teumirnae cawtser-awq. Cawtser-awq. Yawmuiq-aer maqnarhaq-eu gar aerkhof-aq, aqdzawq arganq-anr dur-eu mae laer arlawr. Teumirnae tiq, aqjeq-eu gardzaq garkawv jav-eu nga laer yawmuiq-aer povduq-awq. Arlawr, cawqcawq ghoer shaq-eu taf nar, ya cawtser-eu nga, ya povtser-eu nga. Arlawr, nar povtser-eu ngae, aqdirmaf yaeqbawq saerlu-aer ngaeqkhof-eu aerkhof-eu maqngeur. Arlawr, aqjeq-eu gardzaq garkawv jav-eu nga laer, khoerghaq-euq daefzir-anr tov pyeuf-eu teu, aqjeq-eu baqdanae pyeuf-eu nga laer, yawmuiq paq-aer aqyawf-euq garkawv povduq-awq, siqduq-awq laer. Arlawr, khoernar nyiq, arlawr, mawrdo-anr hawngae tiqjeqpaq mawrlar-eu nga laq laer haw-awq. Arlawr, teumirnae aqjeq-eu gardzaq garkawv jav-eu nga, aqjeq baqdanae tov bymq-awr tov lof ghae-eu nga laer, aqdui aqyawf-euq mawrdo-anr cu hawngae, aqduimaf-anr tiqjeqpaq mawrlar-eu aer ma. Nawmaf tov-aer mawrhaw ma laq? Mawrhaw taef arlawr. Aqde, 100 pawqse laer maqngeur-eu law hawr-eu khawf, khoerjuq paeqzaq pyeufluf-eu, maqngeur nar khoernyav dzerzaq pyeufluf-eu khoer, aqjeq-eu baqdanae nga. Aqyawfnyaf maqtsaq maqdzoer ler-eu teu aqjeq-eu baqdanae nga. Khaqdzerzaq ghaq maqnyir tae-eu mirnae nga laq? Aqjeq-eu baqdanae tov pyeuf-eu nga teu. Maqngeur nar zaqmiqzaq ghaq tiqjeqpaq jav-eu nga laq? Aqyawfnyaf-euq yawkaq maqtsaq maqdzoer ler-eu. Maqngeur nar, tiqghaq nav, Miqyaer jan-eu yawqjawr navluf ghaq baq-eu aer ma. Nawmaf jawrgar nmr maqjawr paq, ngar jawrgar tiqghaq jawr-aq. Tiq khof dovle khawf ghaq baq nya-aer, nyiq khof dovle khawf ghaq baq nya-aer, shir keuvlar keuv ghaq baq nya-aer nawq. Tsawrhaqzaq ghaq baq baw mae de. Aerkhawf ghaqkhav keuv baw mae. Arlawr de. Teumirnae ghaq baq ngae heu nga haeq aqdui loq-eu. Arlawr de. Ghaq bibif-eu guiqlanq bishar caw-eu. Arlawr nar aqdui ghaq baq ngae nga aqdui aerma nuijan anr-eu, tsawrhaq-anr ya ja naeq-eu, ya ja dovnaeq-eu, aqdui ja dovnaeq ngae aqdui pyeufluf-eu gardzaq garkawv khoer, aqdui-euq daefzir javluf-eu gardzaq garkawv khoer ja dovnaeq ngae, yawqha nuijan anr-eu ghaq-anr ja dovnaeq-awr nae khoerghaq nae aqdui-anr guiqlanq shar naeq ngae, aqdui-euq mawrdo pyar laer lawq laer irgar dur-eu mae. Nawmaf tov maqghae haw-a laq? Aqghae haw taef-a nawq, nawmaf maqaer nga la? Maqghae haw maqpar gha. Ngar armyav pov ghae haw-eu maqsiq. Arlawq de. Haeq heu lawr aqdui hawngae mawrlar-eu, nawq-eu paeqzaq maqngeur nar nawr-aq, tiqjeq nav-euq garkawv tov jav-eu baqdanae tov paq nga ler. Ngar hawmawr lof-aer tov pyeuf-eu maqngeur yar laq laer, aqdui aerma maeqbawq yabif, yaja sawr-eu ghaq yabif-eu, arlawq, teumirnae mawrlar mae. Arlawq, aqdui yawmuiq paq-aer cu haw nar, aerma tiqjeqpaq mawrlar-eu mae. Khoerghaq-euq daefzir-anr maqngeur nar, uqduq paeq-a daefzir-anr arlawq tiqjeq mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui naeq-aer khawf, dzeurlar ngae ghoer-euq gar nae maqghoer pyeuf-ir. Aerma, dzeurlar ngae byacaevni ghae-eu gar nae nymr-aq yawzaq zaq-aer yawzanr zanr-aer, aerma aqdui puqle nar khawf yanr heulof ghae-eu arlawq de. Khoernar smr, arlawq, nuidawr nuilawq aqjox-aer jav-eu nga laer narhaq-awq. Aqdui cawtser ngae, aqdui povtser ngae, khoerghaq-euq gardzaeq garkawv aqjeq jav nga laer povduq-eu uqtaf, aqyawf-euq daefzir aqyawf-euq mawrdo-anr nae aqjeq mawrlar nga laer hawmawr-eu uqtaf, aqyawf-euq nuinoeq aqjox jav-eu nga, aqyawf nuima taq-euq aqjox jav-eu nga laer khawf, aqyawf ngaeq gar aqdui yawmuiq paq-aer narhaq. Narhaq-eu taf nar, aqyawf-euq nuinoeq-aq tov lof nya, aqduimaf-anr uvlar nga lawr. Aqyawf nae sharnoeq taq-euq deuq-aq tov lof nya laer nar, khoerzir dzaq-anr nae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif nya nga arlawq. Hawr nae oeq nar, nuinoeq aqjox-aer noeqluf-eu nga laer haw aernar, uqshoe deuq maqnaeq gui-euq arlawq de, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 5 lafkhoer-eu nar, tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu zawqjeq navluf maqaer, ngamaf pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf ma. Jarlif heudeuq yawmuiq mir-a laq? Arnavmuiq Jarlif ardeuv-anr nya lawr. Nawmaf pu-anr tsawrpyaer pyaer-eu jawr mae laq? Ngamaf pu taef-aer jawr-eu ma uqtsaev dzae ngaq-aer ma lawr. Tsawrpyaer pyaer-eu teu-aq maqngeur laer siqnya siqnya jir da pyaer baeq-aer pyaer-a de. Jir da-aer siqnya siqnya, aqyawf nae aer-eu khoer maqngeur laer siqnya-eu khawf, maqngeur-eu maqgeuf mawf-eu aqcawq ngaeq-eu tsaq-eu khoer, aqyawf pyaer baeq mawf mae jir da-aer. Tsawrpyaer pyaer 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 nar maeqsiq ner kanr lar. Arlawq, maeqsiq ner lar mawr ma nawmaf. Arlawq de, maeqsiq ner lar taf nar sheuqgmq gmq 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 teuv lar mae arlawq de. Sheuqgmq gmq gmq gmq-anr teuv saq nar laftuv tuv taeq lar mae arlawq. Yanpawr hor ngae, arlawq de, yanpawr arlawq de, arlawq. Teumirnae ngaq bae nan aer caw sher. Tsawrhaqzaq-aq, sheuq mawr nar yawmuiq mae. Aerkhawf, aqkuiq-aq, sheuq mawr nar taq-ir, nawq-anr kawf lar. Tsawrhaq sheuq mawr nar uiyoer beu arlawq de, ghoer gaq byan beu. Aerkhawf aqkuiq-aq sheuq ghorzir taf nar nawq-anr tsawq kawv laf-eu maqyanr-eu nar arlawq. Teumirnae tsawrhaq hawr aqkuiq mqdur laer arlawq de, aqkuiq-aq yawduq bawni kawf lar mae nawq arlawq de. Nar teumirnae tsawrhaq teu aqkuiq lof ghae jawr mae laq nawmaf aer-eu. Tsawrpyaer pyaer teu aqkuiq lof ghae de nawr. Arlawq, maeqsiq ner lar taef-aer maqloq ni, aer ma, sheuqgmq gmq teuv lar laftuv tuv taeq lar nar kawrciq pyawr-awq arlawq de. Kawrciq pyawr-awq arlawq. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu gar pyaer pyaer caev ngae taq-aq arlawq de. Yawqpov yawqdawq maqngae cawq nya pyeuf-ir-a arlawq de. Teumirnae arlawq, heulof ghae-eu tsawrhaq heudeuq nar aqjox ghae-eu nga laer aernar, tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr keuvni ya pyavdzae-a. Aermawf-a ya biqdzae-a laer aermawf nga lawr. Pyavdzae-aq, aqya cmr yawoer irkanr yawoer maqngar maqpyav nae arlawq de. Aerlawr khawf aqdui-euq lafkhoer-anr tsawrpyaer pyaer-eu khoer pyavdzae aer nga lawr arlawq de. Hawr nae nyiq jeq jeq aqjeq pyavdzae laer aer-eu nga laer aernar, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf pyavdzae. Arlawq, Miqyaer-anr siqnya jargeuf jargeuf-aer, arlawq, Miqyaer ha, Miqyaer dawq ha aqgeu ghaq maeqnar aqgeu ghaq tsaq gar dur mae de. Aerkhawf aqduimaf yawqpaq ya tser paq arlawq. Shiqdzaq-eu deuq nae-aq, shiqdzaq nae tiqjeq maqngeur-aer arlawq. Nar geu ngaeq tsaq-eu nawmaf-aer, maqdzaq-eu deuq nae-aq, maqya dzaq-a. Jarlif lafkhoer taq dzaq-aer taq-eu beu. Aqjeq mirnae shiq-eu lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mirnae, mawq-awr deuq nar shiq-eu lafkhoer nargawr anr-a aer nga teumirnae shiq yawjmq taq dzaq-aer, mawq-awr deuq nar aer ma, arlawq de. Tiqdeuq-aq nar, jirbaq dawr-eu tsaq mae aer beu. Aqjeq mirnae nar Jarlif-eu lafkhoer aqgaf za uir laer aer-eu anr beu laer. Tiqdeuq-aq nar dawr maqtsaq-a aer beu. Taeq aqduimaf narhaq-eu deuq aqzanq laer ta, aqgeu aqdawq-anr narhaq saqlaq teu. Tiqdeuq-aq nar marnyir sheuqnya mae aer beu, Aqbyaqhaq-awq sheuq, Daqbir-awq sheuq, Sawrlaqmoq sheuq-eu beu laer sheuqmawf-eu deuq-eu gharduq-aq, tiqdeuq-aq nar maqsheuq nya aer beu-awr nae, lawr aqduimaf narhaq-eu deuq aqzanq ler beu nae aqgeu aqmaeq tsaq deuq aqgeu aer tsaq aerlof-aer Aqbyaqhaq-awq sheuq, Daqbir-eu sheuq, Sawrlaqmoq sheuq-eu beu hawr nae jov tsaq-a la teu. Arlawr de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maeq gar khawf ya narhaq mae. Aerlawr khawf guiqlanq shar-eu lafkhoer yawqha ya tsergeuf-a. Guiqlanq shar-eu lafkhoer yawqha ya tsergeuf-a. Yawqha tsergeuf-eu maqngeur nar, heulof janr-eu tsaq mae, heulof janr-eu tsaq mae laer ngar maqngaeq peuq nya. Aqjeq mirnae nar, khoerghaq khoerjeq maeq beu nae, heughaq heujeq aer beu hawr nae, Jarlif-aq yawq tiqdmq gar nae aqjox aer le tov-aer. Teumirnae aqduimaf guiqlanq shar lafkhoer yawpar ya tser-a. Nar teumirnae haeq heu nga arlawr de. Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf pyavdzae ma. Cawpyaer pyaer-eu keuv pyavdzae ma. Cawpyaer pyaer-eu teu maqpyavdzae, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf arlawr de. Tiqdeuq-aq nar aqjox-aer nga. Tserbymr tiqbymr-aq Jarlif yawoer maeqtaq nga laer, Jarlif yawshuir maqmaeq taq gar ler. Teumirnae heuzir-aq maqdamq-awq tiqjeq maqngeur. Jarlif yawoer zir-eu damq taef-a. Tserbymr tiqbymr maqdamq-awq daqtov-aer bae-awr nae, Jarlif yawshuif-eu lafkhoer-aq tserbymr tiqbymr damq laer tiqgar-iq maqanr. Yawqha nuima keuv-awr yawqha-euq noeqtsaev lof-aer damq laer anr-eu taef-a. Teumirnae ngar noeqtsaev lof-aer damq nar ghaq ma. Arlawr de, nar teumirnae aer ma. Nar ghawqmya ghaq haer Jarlif yawshuif aqjeq mir maqaer laf aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Jarlif yawoer-eu gar ghoe jir-euq mirnae maqaer shif ghaq teu dawq maqdir-a. Tiqdeuq nar tov-aer beu arlawr. Teumirnae aqduimaf ya tser-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer, teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr siqnya ma. Miqyaer-anr siqnya gar dur-eu khawf, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu jeq-anr lavtsoeq luf-eu mirnae, aqdui nuikhanr teudeuq ya pyavdzae-a. Teudeuq maqpyavdzae-eu taf nar, aqdir aqmar aqgeu hmq la laer maqtser duq nya. Arlawr de, teumirnae Jarlif heu zawr muiq mae arlawr. Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu yawqjeq navluf pyavdzae-awq laer. Khoeruqtaf nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf lawr. Arlawr de, nuinoeq dawqtawvluf, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima maqtsaq-eu, Jarlif-anr maqtsaq-eu teudeuq dawqtawvluf, nuinoeq teudeuq dawqtawvluf pafcuf paflanr nae Yeqsur-euq Kali dawq taef-aer bi narhaq lawr laer. Yeqsur-euq Kali-euq dawq taef-aer bi narhaq lawr laer. Naqbawr-aq Yeqsur Kali-euq dawq narhaq maqnawq ngar. Aerlar-awr khawf nuima nuinoeq-aq ngaq-euq nuikhanr taef-aer geufmawf-eu nya ler. Naqbawr-aq narhaq. Aerkhawf, nuikhanr aer ma. Nuikhanr nuitmq aer ma. Teu nuima lafkhoer anr-eu teu, ngaq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq tiqbyan mr mawf mir-a. Aerkhawf naqbawr-aq Kali dawq narhaq ma lawq. Arlawq de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui cawtser hawngae aqjeq-eu gardzaq garkawv-anr nae nga laer yawmuiq-aer povduq-awr, mawrdo-anr hawngae aqyawf aqjeq-eu baqdanae tov bymq-awr tov pyeuf-eu nga nymr paq-aer haw-awr, nuidur nuilov aqjox jav nga nymr paq-aer cawtser-awr nae, nuinoeq aqjox-aer javluf-eu nga laer povtser ngae, sawpaer pyaer-eu Miqyaer-anr maqsiq nyani lavtsoeq-eu, arlawq, nuinoeq dawqtawvluf paf-awr nae, pyavdzae paq-aer aer deuq-aq, pyavdzae-awr, yawqha maqghaqler nya laer nar, Yeqsur Kali-euq dawq nae bi baqdzan-awr, bi nyaeftaeq-awr, Yeqsur Kali-euq dawq nae bi sheuqghae lawr. Khoer mae, tsaqlar-eu, khoer mae muiq-eu, arlawq de. Ngaq-anr nae shiq-anr keuvni, arlawq de. Ngaq-anr nae shiq-anr keuvni, arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma, arlawq de. Nuima huiqduq laer de, tiq, nyiq, smr. Ngaq nuima huiqduq aqjeq nga, kov. Cawq-eu, caer-eu, ghawq-eu, mrbanq ngae, mrbanq ngaeqlaeq haw-eu aqjox-aer nga. Shiq, narhaq-awq. Aqsurghaq, aqmyan, aqgar, aqjox-aer aqjeq ghae-eu. Arlawq, heu arsaq saq-eu shiqdawq heu shiq mq zawr muiq mae, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq de. Teumirnae laftav ghofler nar nuima huiqduq aqjeq nga laer, arlawq. Aqyawf-euq nuima huiqduq aqjeq nga laer aqduimaf yawmuiq paq-aer siqnya yawmuiq paq-aer haw laer, Aerlawq-awr khawf, heugar Lormav-euq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 maqaer, Erpersu-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 23-anr maqaer, Miqyaer-euq dawq aqjox aer-eu nga laer nar, aqdui-euq nuima bi lavshif lawr. Aqdui-euq nuima Miqyaer dawq nae bi lavshif lawr. Aqdui-euq nuinoeq Miqyaer-euq dawq nae bi lavpar lawr. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Mirtsaqzaq noeq-eu lof-aer taq noeq, mirtsaqzaq ngaeq-eu lof-aer taq ngaeq, mirtsaqzaq mr-eu lof-aer taq mr. Aqdui-euq nuima Miqyaer-euq dawq nae bi lavshif lawr. Khoer-euq taf nar, Miqyaer-euq dawq nae aqdui-euq nuima bi lavshif-eu taf nar, arlawq de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, tserpav birpav-eu jeq, yawmuiq jeq-anr aqdui siqnya lar-eu nga. Arlawq nar aerlawq-awr khawf, aqdui Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Jarlif nae aqdui-euq nuima maqbi lavshif-eu taf nar, aqdui nuima huiqhuiq-anr janr ghae mae nawq. Arlawq, nuima huiqhuiq-anr janr ghae mawr ma nawmaf. Ngofli ngorli-aer teuv-aer ma. Ngofli ngorli-aer teuv-eu arlawq de. Ar-eu zawr jar ghae nya. Aqdirmaf nar zawr jar ghae nya-eu laer aer ma nae teudawq aernar teu nar maqcoeq ler mir-a arlawq de. Aerkhawf nuima huiq tsawrhaq taq ngofli ngorli-aer, aer maqbi tiq ghaq maqjawr nawq. Khawf mqpar hawnawr mae nawq arlawq de. Nar teumirnae aqdui-euq nuima huiqduq Miqyaer-anr huiq-awr nae aqdui-euq nuima Miqyaer nae bi lavshif lawr arlawq. Kov, aqyawf-euq zirgar dzanrgaq-anr khawf haw. Arlawq, tsawrhaq teughaq cawq aqjox jox ghae-eu tsawrhaq nae cawq haw-eu nga laer. Arlawq, uqduq tanqnymr le-eu tsawrhaq nae cawq haw-eu nga laq? Arlawq, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq nae cawq haw-eu nga laq? Arlawq, saqlaq deuq nae cawq haw-eu nga laq? Garma gar deuq nae cawq haw-eu nga laq? Maqngeur nar car-awr jaceuq-eu deuq nae cawq haw-eu nga laq? Maqngeur nar Kalizaq deuq nae cawq haw-eu nga laq? Kalizaq geuf-eu gar nae Kalizaq maqngeur deuq nae cawq myaq dzaeq-eu nga laq? Haw jer cawqcawq-eu gar. Arlawq, nawmaf jawrgar jawr mae laq? Ngar jawrgar jawr-a de. Kalizaq geuf taq gar nae, Kalizaq-ar tsawrhaq maqsawr ni aqcawq-ar tsawrhaq sawr nae, aqcawq-anr cawq dzaeq-eu jawr mae laq nawmaf jawrgar? Teudeuq-aq aqjox janr nae lavpar naeq paq nga le teu, ngar noeq mqdov nya-aer ma. Noeq mqdov nya. Or, yawqha aqma aqda nav nar saqlaq-or, saqlaq-awr kawr yawq kawr yawq guiqlanq sar naeq le-eu laer aqjeq ghae-euq maqsiq laer aer ma. Khoerngae maqngeur nar saqlaq laer maqpar, khoerba-aer ma. Par par ba. Gaqdzer paw deuq nae aer ma. Arlawq de. Jawr mae lof ghae yawqkar nar jawr mae. Arlawq de maqjawr-eu maqngeur-a arlawq de. Nar cae-eu yawqjawr nav aqyawf miqzaq naeq-aer cae-a laq? Yawqjawr nav yawf burli naeq-aer cae-a laq? Maqngeur nar yawqjawr nav jirbaq dawr-aer dawr-ir aqcawq naeq-aer cae-a laq? Teu yawmuiq paq-aer haw jer. Cawqcawq-eu aqjox ghae-eu tsawrhaq naeq-aer cawq nga. Cae-eu teu aqsur tsawrhaq naeq-aer cae-eu nga. Hawr nae ghawq-eu khaqdzer-aq naeq-aer ghawq-eu khawf meuq-ar. Miqzaq naeq-aer ghawq-eu khawf meuq-ar. Arlawq de khaqdzer-aq taef-aer maqghawq nya nae miqzaq maqghawq nar lawr. Miqzaq maqghawq nar khaqdzer-aq taef-aer maqghawq nya nae lawr ghawq-eu. Nar ghawq-eu aertaq miqzaq-awr khaqdzer-aq taef-aer ghawq-eu maqngeur. Arlawq, nawmaf jawrgar jav mae-aq le. Kalizaq tiqzawq teu tiqkhaeq nar khoermur khawf ir. Tiqkhaeq bajawr noeq-ar maqsaq nar khoermur khawf ir-anr. Tiqkhaeq noeq-ar maqsaq nar khoermur khawf ir-anr. Arlawq, armaf armur naeq-aer keuv ghawq-eu miqzaq naeq-aer taef-aer ghawq-eu maqngeur. Arlawq, jawr mae-aq nawmaf jawrgar. Tov ghae deuq-ar sarjax maqzif laer kur-a lawr. Teumirnae aqdui miqzaq yozaq maqza ghawq-eu lof-aer, nawr jawr-eu nawmaf-euq saqmaqkir maqngeur nar nawmaf-euq uqduq tanqnymr naeq-aer maqza ghawq-a de. Saqlaq yawqjawr nav-awq ngaq-anr taef-aer daeq gar dur-a teumir maqya ler nya nga laer, yawqpaw yawqya ir anr nga nawq ya shardov ir nga laer. Kavmaqkav khoer ghaq mar aqjox ghae maqsiq mae pyawq huiqnyir tser laer khoerghaq paw laer pyawq-a, ngaq-anr paw mar maqpyawq-a laer. Tov ghae tsawrhaq jawr mae-aq nawmaf jawrgar. Ghawqmawf-eu dawq ngaeq-aer shaq mae khoer. Arlawq, yawlaeq maqjanr ngar yawlaeq povmawr ghawq-eu arlawq de. Haeq heu aer ma, heulof ghae jav haw-eu nar ngaeqbanq-eu, ngaeqbanq-eu ngaeqlaeq haw-eu arlawq, yawqjawr navluf aqyawf tiqkawv ngaeqbanq mae, aqyawf nav aqyawf tiqpov aqyawf tiqjeq taef ngaeqlaeq-eu mae laq laer arlawq de. Nar teu cawqcawq-eu maqaer, cae-eu maqaer, ghawq-eu maqaer, ngaeqbanq ngaeqlaeq maqaer teu arlawq de. Narhaq-awq. Aqsurghaq naeq-aer cae-eu nga, aqsurghaq naeq-aer cawq-eu nga, aqsurghaq naeq-aer ghawq-eu nga, aqsurghaq-anr ngaeqbanq-eu nga. Khoer-eu taf nar aqmyan, Aqmyan cawq-eu nga aqcawq naeq-aer, aqsurghaq naeq-aer aqmyan caer-eu nga, aqmyan ghawq-eu nga, aqmyan ngaeqbanq ngaeqlaeq-eu nga. Nar aqgeu tu, aqgeu tu ngaeqbanq-eu nga, aqgeu tu cawq-eu nga, aqgeu tu caer-eu nga. Nar arsaq aqjox-aer saq-eu la? Aqjeq ghae-eu mirnae tsawrhaq teughaq teulof pyeuf-eu la laer. Aer heu siqnya nar yawmuiq mae, aqyuif aqnyir deuq-anr aqdui cawba nya-eu garkawv aer ma, cawtser ngae cawba nya-eu garkawv arlawq de. Nar teumirnae tsawrhaq heu-aq aqjox ghae-eu nga laer aer-eu nar, haeq heulof-aer ghae mae. Arlawq nar teumirnae Miqyaer-euq dawq maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur dawq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr cawba mawf mae, bi cawba-awq. Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif-awq arlawq. Khoerpaw pav arlawq. Khoerpaw pav arlawq. Cuqhuq ngae mawrlar-eu, arlawq de. Cuqhuq ngae mawrlar-eu, Maqtaeq heu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 22 tiqkawv lof gui ma, arlawq de. Aqduimaf myavnuiv-aq laer de, tiq nyiq smr, myavnuiv-aq mawrdo-euq tsirkhmq mae. Khoermirnae, myavnuiv mawrnya nar, nawq-euq mawrdo dovlan ni yawshaef yawmuiq-aer za taef-a, arlawq. Cuqhuq ngae mawrlar-eu myavnuiv-aq mawrdo-euq tsirkhmq mae. Aqduimaf iqnan heugar uqshoe nawmaf heugar davlar-euq lawr. Myavnuiv nuitaeq-aer lar nmr-aq gar lar dav nya jeq mae laq? Armyav ghaq poertuv saef maqsiq, arlawq de. Teumirnae aqduimaf myavnuiv heu-aq aqduimaf mawrdo-euq tsirkhmq pyeuf nga. Maqbi tanqsaef-ir-eu, maqbi tuv-ir-eu, arlawq de. Arlawq, nar teumirnae, arlawq de, aqdui myavnuiv mawrnya-eu nar, nawq-euq mawrdo dovlan ni yawshaef yawmuiq-aer za taef-a laer, arlawq. Naqbawq deuq-aq, myavnuiv mawrlar nmr-a laer aer-a jir loq. Myavnuiv, aer ma, myavnuiv mawrnya-eu deuq khawf naqbawq maqbawq nmr-a laer aer. Muiq-eu beu tiqjeq maqghae muiq-eu nga lawr, arlawq de. Tiqjeq maqghae nar beu yawmuiq nga lawr, aqdui-aq mawrdo, arlawq de. Aer ma, nar teumirnae, aer heu cuqhuq ngae mawrlar-eu aqdui-euq myavnuiv yawqhar yawqha yawmuiq paq-aer cu hawsher. Arlawq, aqdui-euq myavnuiv nar aqdui-euq mawrdo tsirkhmq pyeuf nga. Aqdui garma can ngae maqbi ga anr-ir-eu, arlawq de, maqbi paevtuv ni yawmuiq paq-aer parbi bi haw-eu gharduq nga. Aerlawq khawf paevtuv lar mir-a nawq taq. Paevtuv haw maqlor nawmaf. Paevtuv-aq yawqhmq yawqha teunav nar maqdoer nya aer-awq, kuirma-anr aqjeq laer khoer. Kuirma saefluf luf-awr nae-euq kuirma kuirsanq heu lavleuf haw ma nawmaf. Arr, saefnawv mqnawv nya gawr-eu doer lar lawr de. Tov maqbi ghae-eu gharduq nga aqduimaf myavnuiv heu, arlawq de. Garma yawmuiq paq-aer bi can ni aerkhawf myavnuiv danr-awq khoerlof ghae-ir nya toq, arlawq. Ngar dzaeq armyav pov paevtuv armyav pov gar anr maqsiq, arlawq de. Nawmaf khawf maqteq paq ngaq nae nar, myavnuiv-aq nawq-euq mawrdo tsirkhmq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq daefzir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf mae. Myavnuiv-aq aqdui-euq mawrdo-eu gharduq yawshaef biza-eu gharduq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-aq aqdui-euq daefzir-euq gharduq mirtsaq-eu saqdeuq mirtsaq-eu yawshaef biza ni-euq gharduq mae. Arlawq, tiq-anr nae oeq-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Arlawq de, tiq-anr nae oeq-anr keuvni, arlawq de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq, aqbur aqli-euq garkawv. Nyiq, maqza haw-a. Smr, oe, ngaq-anr nae ghoeq-anr keuvni, arlawq de. Tiq, nyiq, smr. Miqyaer aerdawq-anr jancoer ghoecoer-awq. Kov, Miqyaer-aq laeq-eu maqbaw-a. Shir, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu. Yaer, Ghoe-eu. Miqyaer-euq dawq dzaw-awr jan-eu nuima anr-awq laer arlawr. Teumirnae tiq, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-awq. Aqbur aqli-euq garkawv arlawr. Aqbur teu aqli-anr jadoer myaq laf maqngeur nar, aqli aqbur jadoer myaq laf nawmaf-aer. Aqbur-aq aqli-anr jadoer aqcuiv paq-aer noeq mya le ngaq lawr, ngar aqbur baw pyawq maqngeur-eu de. Aerkhawf aqli teu-aq aqbur-anr jadoer myaq le lawr. Irshiq shiqkawv maqmawr haw-eu deuq par ja doer dzaeq nya jer. Aqjeq mirnae jadoer-aer siqnya ma nawmaf. Aqyawf nawq-anr mawf saef ngae nawr aqyawf-anr maqmawf naeq mir jadoer-eu khoer. Aqyawf nawq-anr gaq saef ngae nawr aqyawf-anr myavnuiv maqhaw cawq naeq-eu mir-aer jadoer saef-eu khoer. Aerlawr khawf Miqyaer-euq dawq aqdirma-anr aer-eu aqjox aer nga laer aernar, aqbur aqli-euq garkawv teu Miqyaer haw-eu lof-aer haw laer aer nga. Miqyaer-euq lafkhoer aqbur aqli maqbeuq gar de. Aqbur-anr teunav jadoer-eu lof-aer nar, aqbur sheuq-anr nae jawrpar maqghae-a lawr de. Ngar nawr maqja doer haw, maqja doer haw. Ngaq zir aqbur ja doer laer ma. Maqja doer peuq nya nga. Ja khawf maqja khawf-a lawr de. Aerkhawf, nawmaf-anr tiqpov aernaeq ma lawr, ngamaf pu-anr gar kuiq-eu maeqboeq-eu saqlaq laer tmq jav laer. Aqjeq mirnae kuiq maeqboeq saqlaq laer kur nga nar, aqkuiq-aq khar ir khar lar tsawrhaq tsaef beu lawr. Saqlaq-eu gar uiqler taq-awr nae kharcan tsaev tsawrhaq ja doer-eu khoerlof aer ma. Aqbur oedov nar aqbur ja doer, aqli oedov nar aqli-anr ja doer-eu teumirnae kuiq maeqboeq-eu saqlaq laer kur-eu tiq hmq jav. Aqbur khawf Miqyaer nae bae-euq mirnae, aqli khawf aqbur nae bae-euq mirnae, aqbur hawr aqli-aer bi danqdzaq-eu laer bae-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr hawkhaeq-anr nae aqbur haw-eu khawf yawmuiq ya hawdov-awr, aqli-anr haw-anr khawf yawmuiq ya hawdov-eu mae. Teumirnae aqdui aqbur aqli-euq garkawv teu-aq arlawr, ja doer paq-aer ghae-eu maqngeur-eu arlawr, ja poeq paq-aer ghae, ja ceuq paq-aer ghae, Miqyaer baetaq-euq mae. Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae aqbur-anr. Aqli-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Aqbur-anr Miqyaer-euq nuinoeq bae anr taq mae. Aqli-anr Miqyaer-euq nuinoeq bae anr taq mae. Aqbur-anr Miqyaer-euq shevdzeuf bae anr taq mae. Aqli-anr khawf Miqyaer-euq shevdzeuf bae anr taq mae. Aqli khawf kakhof-eu jeq za-awr, aqbur khawf kakhof-eu jeq za. Teumirnae aqli-anr taef mq khoertav bi ler-awr, aqbur shiqbur lanma bi aer mae aertaq-euq beu hawr nae, kharjan-eu tsawrhaq laer aertaq-euq beu. Teumirnae aqdui aqbur aqli-euq garkawv teu Miqyaer haw-eu lof-aer ya haw poeq-a. Miqyaer hawmuiq-eu lof-aer za hawmuiq-a. Aqbur deuq khawf aqli-anr za haw poeq nya lar-awr, aqli deuq khawf aqbur-anr za haw poeq nya lar-eu mae. Arlawr de, khoeruqtaf poeqdzaeq dzaeq-eu ghaq nawq nae sheuq taq-eu khoerghaq mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq nawq nae mr dzaq-ir taq-eu khoerghaq mae. Arlawr de, teumirnae yawqha-euq tsawrhaq yawqha yawmuiq paq-aer haw poeq-awq. Arlawr, hawr nae nyiq, Miqyaer-euq myavnuiv nae, arlawr, mirtsaq-euq myavnuiv nae maqza haw-a. Arlawr de, mirtsaq-euq myavnuiv nae maqza haw-a. Arlawr, Miqyaer-euq myavnuiv nae za haw-eu mae. Aqdir nar, arlawr de, Lormav sanqbof deuvma 12 hawr 2-eu lafkhoer, Miqyaer-aq tsawrhaq aqjox haw-eu la aernar, ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr noeqkeuv-awr nae, nawmaf daef-eu mawrdo lawrnaeq-awq. Daef-eu mawrdo yawshir maqngeur, daef-eu mawrdo lawrnaeq-awq. Khoer-euq taf nar, arlawr, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq nawmaf mrnya lar ngae teu dawqtawvluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae mirtsaqzaq haw-eu lof-aer maqngeur-eu, mirtsaqzaq ngaeq-eu lof-aer maqngeur, mirtsaqzaq noeq-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer myavnuiv nae haw-awq, mirtsaq-euq myavnuiv nae maqngeur-eu. Arlawr de, hawr nae smr, Miqyaer taef-aer yawqjeq navluf siqnya-eu mae laer Dawqdaq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 9 lafkhoer, arlawr de, maqngeur nar 20-anr nae, arlawr, deuvzaq 24-eu lafkhoer, arlawr, gar aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima bawqtov tov nya-eu mae laer aerlawr-euq khawf, bipyeuf ler-eu ghaq, maqngeur nar aqdui-euq garma can-eu gar ciqtsaq-eu, aqdui-euq bawqtov tov gar, arlawr de, iqbi pyeufler ni aqdui-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq Aqda Miqyaer mae laer, teumirnae Aqda Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-eu mae. Arlawq, aqdui-euq nuinoeq, aqdui-euq bawqtov yawqjeq navluf, aqdui-euq bawqtov-anr tsawrhaqzaq bawqtov tov nya bipyeuf ler-eu ghaq Aqda Miqyaer mae. Arlawq, hawr nae oeq, arlawq de, tsawrhaqzaq laeq-eu yawmyaq mae laer aertaq, arlawq de, tsawrhaqzaq laeq-eu yawmyaq laer aertaq-euq mae. Heugar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya, arlawq de. Yeqlaqmir-euq sanqbof, arlawq, Jarlif yawhuiq duq-anr nar khawf hawcaw nya taef, arlawq de, Jarlif yawhuiq duq maqanr nar khawf ngar gui gar narhaq caw nya taef, arlawq. Yeqlaqmir-euq sanqbof deuvma 17 deuvzaq 9 hawr-eu 10 heulof-aer boftaq-euq mae, arlawq. Heugar tsawrhaq, arlawq de, tsawrhaqzaq laeq-eu myaq-eu mae laer aer-eu heugar, arlawq, ba saq saq-aer gar Yeqlaqmir-euq sanqbof deuvma 17, arlawq, deuvzaq 9 hawr-eu, arlawq de, 10-anr lafkhoer lof boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima aqsurghaq siqnya-eu ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu jeq, lafghof baw-eu tiqjeq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maq lavsav geuf nya. Deuvzaq 10, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaev tser-awr, yawngof yawdawr, arlawq, yawngof yawdawr lawqhaw-euq ma. Tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr ngar haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer-euq guiqlanq ngar bif ma laer, Yeqlaqmir-euq sanqbof, arlawq de, deuvma 17 deuvzaq 5-anr, deuvzaq 5-anr nae 10-anr keuv aqdir nar aerkhawf ngar 9-anr nae hawr 10-anr taef-aer gui-eu ma, arlawq de. Nar teumirnae, Miqyaer aer-eu, arlawq, tsawrhaqzaq nuima aqsurghaq siqnya la aernar, Aqda Miqyaer taef siqnya-eu ma. Tsawrhaqzaq-euq nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq maqjav. Tsawrhaqzaq-euq nuima lafghof baw-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima yawcawv myaq-eu mirnae maq lavsav muiq nya. Teumirnae Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar aer-eu ma laer, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaev tser-awr, yawngof yawdawr lawqhaw-awr nae, tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf-anr haw-awr nae, khar of khar geur-eu lof-aer ngar guiqlanq bif-eu ghaq ma laer, arlawq de. Hawr nae, ngaq, arlawq, ngaq Miqyaer-euq dawq-anr ghoecoer jancoer-awq laer, Dawqdaq-euq sanqbof deuvma 5, arlawq, 5-anr, Dawqdaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 7-euq lafkhoer aqdirmaf siqnya mae lawr, arlawq de. Nawq-euq nuima dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe laer, arlawq, yawdoer yawcawv jeq-anr gar jawrjawr laer, arlawq de. Khoernar aqdui kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr dzawrnaeq-awq laer. Teumirnae aermawf-eu nar, yawqha-euq yawbym yawqha-euq yawbyaev-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-awq laer aermawf-eu dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq arnav siqnya arnav ganrma aer-eu khawf, yawdoer yawcawv jeq-anr gar jawr maqjawr dzeur nya-eu nar, khoerghaq ganr-eu, khoerghaq bym-eu, arlawq, khoerghaq nya-eu maqngeur-a, arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer bym-awr ganr-eu, siq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nar, yawdoer yawcawv yawqjeq navluf-anr yanpawr nya-awr daefnya-eu mae. Kov, Miqyaer-aq laeq-eu maqbaw-a, arlawq, Miqyaer-euq dawq-aq laeq-eu maqbaw-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq laeq-eu myaq mae, arlawq de. Hawr nae shiq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu, arlawq, aqdui-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq laer, Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer aertaq-euq nga, arlawq. Shiq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu, arlawq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu, arlawq, aqdui-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq laer, Miqyaer-euq nuinoeq-aq tsaqdzaeq mae, arlawq. Hawr nae yaef, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nya lar-awq, arlawq de. Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 5 11 nae 14-eu lafkhoer aer ma. Jarlif heudeuq lafkhoer aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, nawmaf Kalizaq geuflar-eu gar haw-eu nar, arlawq, dzar zawr nae dzaqnya lar-euq mae. Aerlawq-awr khawf nymr keuvni aqcoer taef-aer, arni zaqnanq pyeuf-eu mir aqcoer taef-aer yabi dawr-eu nga. Nawmaf Kalizaq geuflar-eu gar haw-eu nar, aqcawq-anr dawqmaeq maeq nya lar, aqcawq-anr ghaq bif nya lar, aqcawq-anr maeqboeq, aqcawq-anr maeqbawq bif nya lar, aqcawq-anr bae guiqlanq sharnaeq nya lar, artiv larkeuv-eu mae. Aerlawq-euq khawf, nymq-mr keuvni aqcawq lar-awr nae nawmaf-anr maeqpaq-aer tsaq-eu nga laer. Aqcoer teu armyav khof keuv dawr-a le? Daefle nae armyav khof keuv dawr-a deuq aqcoer zaq. Nar, Kalizaq teu armyav khof nar arner zaqnanq maqngeur-eu jeq nga. Heugar Heqbyaer-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq nar, arner zaqnanq pyeufluf-eu nga laer, dzar yawzae maqdzaq nya lar-eu nga siq, aqcoer taef-aer yabi dawr nga siq laer, Kalizaq geuflar-eu gar aer-eu nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, aerkhawf aqcawq nae nawmaf-anr guiqlanq yabi pyeuf-eu nga siq, arlawr de. Hawr nae ghoeq, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr jan-eu nuima anr-awq. Yaqkov-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5-anr nae 8, arlawr de. Yasiq tsawrganr teq-eu nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Aqyawf maqdaeq ni ghawqmyani bif-eu mae. Teumirnae nawmaf guiqlanq shar ngae, povpov lavlav-aer taqghae. Povpov lavlav-aer ghae-eu tsawrhaq nar, iqmalavshav-anr irluv dzae gar dur-eu mae. Tov lof ghae-eu tsawrhaq-aq, nuinoeq nyiq noeq anr-awr yawqjeq nav-euq lafkhoer yawduq maqbaw-a. Tiqjeq maqpyeuf ler-a laer. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr bi jan ni, arlawr de, bi ghoe dzaeqlar ni-euq gharduq mae, arlawr. Hawr nae, arlawr, lafov canmaeq-eu, arlawr de, canmaeq-eu, arlawr. Jeqbyov mae saqma ni ni-or. Aqduimaf barduq-anr cawba taef-a lawr de. Canmaeq-eu, arlawr, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 11 deuvzaq 1, arlawr, aqduimaf tiqkawv-eu gui ma. Tiq, nyiq, smr. Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq. Tiqpov siq. Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq. Arlawr, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv, arlawr de, aqjox aer-eu nga laer nar, Gawrliqtu-euq Kalizaq-anr, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu le. Teumirnae nawmaf-aq, ngaq-anr dzawgeuf khawf geuf nya mae. Arlawr, aqjeq mirnae, aqyawf khawf Sanqpaq Yeqsur-anr dzawlaf-euq mirnae, arlawr, nar teumirnae Gawrliqtu-euq Kalizaq khawf Pawrluv-anr, arlawr de, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awq ghaq mae. Teumirnae Jarlif-euq lafkhoer boftaq-euq tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq ya dzawgeuf-eu mae laer, smr-aq, smr jir nae siqtav beu lawr, smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer tsawrhaqzaq tsawrhaq-anr dzawgeuf mae. Teumirnae Pawrluv nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu mirnae, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Arlawr de. Hawr nae, aqduimaf arlawr, aqduimaf parduq-anr hawghae taef-a. Arlawr de, tiq-anr nae hawka ghae ma. Arlawr de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Miqyaer-euq khaqmae geuf-awr Miqyaer-euq nuinoeq ngaeq-awq. Nyiq, Miqyaer-euq danzar geuf-awr ngaeq-awq. Smr, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Oe, Miqyaer-euq dawq aqjeq aqjox-aer maeq-eu yawmuiq-aer siqnya-awq. Ngaq, daefzir yawshuif yawoer-euq garkawv yawmuiq-aer siqnya taq-awq. Nuima yawoer laedzae-awr yawshuif dm-awq. Kov, yaerdawq aqyawf deuv aqyawf maeq-eu yawawq paq-aer yawqha-euq nuinoeq hawr-eu dawq lavyaef-awr maeqni laeqhmq taq-awq. Shif, Miqyaer-anr jan-awr ghoe-awq. Ar, jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-awq. Bar, nuinoeq yawmuiq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Car, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awr shar-awq. Yaer, aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer maeq-eu tsaq nga laer aqyawf yawf haw-awr lavtsaq-awr nae maeqnaeq-awq. Ar, Nirgawrdiq-anr geurni tsawrganr zmq-eu garkawv, bar, Saqmaqliv ma-anr geurni ghawqmya jeq narhaq-eu, car, nar-eu deuq-anr tsaqni nargawr lavtaq naeq-euq mae. Dar, myavbaef tiq ghaq-anr tsaqni bimawr lar-euq mae. Ghoe, maeq-eu jeq aqdir ghovshaw-euq nga laq laer tser mr-awq. Yeqsur aqyawfmaf-anr par maeqnaeq, yawqjeq majeq dawq heudawq-anr maqghov shaw nya nya lor. Arlawq, teumirnae canmaeq-eu, arlawq de, Pawrluv Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer ngar khawf Kali-anr dzawgeuf-eu ma. Teumirnae ngamaf, nawmaf ngaq-anr dzawgeuf hawq ghaq mae laer arlawq de. Teumirnae tif nar, Miqyaer-euq khaqmae geuf-awr Miqyaer-euq nuinoeq ngaeq-awq laer, yawqha-euq dawq ngaeqmyaq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq ngaeqmyaq-awq. Yawqjeq yawq-eu garkawv jamyaq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-euq garkawv jamyaq-awq. Yawqjeq yawq-eu garkawv maeqmyaq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-euq garkawv ngaeqmyaq-awq laer arlawq de. Hawr nae nyiq, Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae ngaeq-awq laer, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 5, arlawq, 17-anr nae 20-euq lafkhoer, arlawq, aqdir nar 20-euq lafkhoer, arlawq, ngamaf-aq, Kali-euq danzar geuf-awr nawmaf-anr sharluf ma. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awq laer, Yeqsur Kali-euq danzar geuf-awr ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Arlawq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler dzeur-eu nar, arlawq, yawqjeq yawq, yawqghaq yawq naeq-aer tsaqler mae, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq de, teumirnae Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae ngaeq-awq laer, yawqha-euq danzar maqngeur-eu, Miqyaer-euq danzar, arlawq. Hawr nae smr, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq laer, arlawq. Teumirnae aqcawq jadoer-eu khawf ngeur gar jadoer-a laer arlawq tiqdeuq nar. Aqjeq mirnae nar, saqlaq dovler-awr nae maeq-eu nar, Jarlif gui-awr maeqmyaq-eu navmaqtser, saqlaq tiq ghaq nav nar, aqur jala kharngeur-eu ngaeq-eu mirnae, Yeqsur Yeqlar-euq saqlaq maqgeuf nya sawr ghae-eu aqur jala maeq-eu taef laer aer-eu. Nawmaf tov jadoer-eu gaqhaw maqlaq shawq. Maqgaq haw-a laq? Aqjeq mirnae saqlaq tiq ghaq nav tov aqur jala ngaeqmyaq-eu baqdanae, Yeqsur Yeqlar-euq saqlaq, aqur jala-euq saqlaq, aqcawq tov jadoer-eu nga le. Arlawq de. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yur-awr nae maeqmyaq-eu yawqjeq yawq maqngeur-eu jeq maqngaeq myaq ni, Miqyaer-euq dawq taef-aer khawf maqngaeq jircoer-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq taef-aer khawf maqaer jircoer-a. Arlawq de. Nar teumirnae haeq heu mae aqdui, arlawq, maqngeur-eu jeq, maqngeur ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-eu khawf maqngaeq jircoer-a. Yawqjeq yawq ngaeq ir-eu nar aqur jala laer aer-eu mae. Arlawq, hawr nae oeq, Miqyaer-euq dawq aqjeq aqjox maeq-eu yawmuiq-aer siqnya-awq laer, arlawq de. Jarlif tiqdeuv sar tiqdeuv ghawqmya deuv gui ghawqmya gar povtser-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq dawq aqjeq aqjox maeq-eu tsaqlar laer, ngaq daefzir yawshuif hawr-eu yawoer-eu garkawv yawmuiq-aer siqnya taq-awq. Arlawq de, daefzir-euq yawshuif yawoer gar, aer ma, Erpersu sanqbof deuvma 17, arlawq, 24-anr keuvni nuima yawoer laedzae-awr, yawluiv luiv-aer ya aer nar nuima yawoer laedzae-awr yawshuif dm-awq laer, arlawq de. Yawoer-aq Miqyaer-anr maqtaf-eu yawqjeq navluf, yawshuif-aq Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf yawmuiq yawqjeq navluf, arlawq de. Teumirnae yawoer dawqtawvluf laedzae-awq aernar, yawoer khoer Miqyaer-anr maqtaf-eu dzeurlar ngae Miqyaer-anr maqtaf-eu yawqjeq navluf, arlawq de. Hawr nae nuima yawshuif nar Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf, arlawq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, arlawq de. Hawr nae kov, yaerdawq aqyawf deuv aqyawf maeq-eu yawawq paq-aer, yawqha-euq nuinoeq hawr-eu dawq laejae-awr maeqni laeqhmq taq-awq laer, aqcawq-anr ghaq bif ngae, aqcawq-anr maeqbawq bif ngae, maqngeur nar Jarlif maeq ngae, arlawq, yawqha yawqha yawmuiq paq-aer ya ngaeq yaef, yawqha yawqha yawmuiq paq-aer ya lavsheu, arlawq, yawqha yawqha yawmuiq paq-aer, arlawq de, maq lavyaef, arlawq, maq lavsheu taq-eu nar, ngeuqleuq kavlar-aer, arlawq, ngaeqpar ghae tu-aq maqngaeq myaq, ngaeqpar maqngaeq tu-aq par ngaeq myaq laer, uqduq dawqdanq maqsiq larni ghanrpan arsaq saq-eu maqsiq larni ngaeq nya-eu, arlawq, teumirnae yawmuiq paq-aer lavyaef laer aermawf-eu nga, arlawq de. Hawr nae shif, arlawq, Miqyaer-anr jan-awr ghoe-awq laer, arlawq de, khanq taqlanr, arlawq, aqduimaf siqnya mae-awr Maqtaeq-euq sanqbof deuvma 25, arlawq de, khanqlanr-eu baqdanae yawqha-euq zir tiqcav manrlarni tiq ghaq-iq maqjanr nya laer. Teumirnae Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4 nae 9-anr, deuvzaq 4 nar aqduimaf siqnya lof-aer aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq, ngar tiqpov pav aernaeq nya, laqkhaq caer-awq laer. Teumirnae aqdui khanq maqlanr ni, arlawq de, aqyawf-anr bae yawmuiq paq-aer jan-awr yawmuiq paq-aer ghoe-awq. Khoernar, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf aqdui-anr bosav naeqlaf mae laer nar teumirnae gar nae dzawgeuf-eu smrdawq nar, arlawq de, jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-awq laer, arlawq de, Miqyaer-anr jan-anr ghoe-awq aernar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-awq. Hawr nae ba nar, nuinoeq yawmuiq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Arlawq, tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr nuinoeq maqmuiq-eu jeq caev anrlar mae. Aerlawq khawf yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer arlawq. Hawr nae ca, arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Arlawq de, haeq heu mae aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf yawqha myanr javni maqngeur-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer javni arlawq. Yaer, aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer maeq-eu tsaqlar laer yawawq, arlawq de, aqyawf yawqhaw-awr lavtsaq-awr nae maeq-awq. Heugar tsawrhaq oeq ghaq-eu garkawv anr nga lawr. Ardanqbae-eu nar Nirgawrdiq hawr-eu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur teumirnae Nirgawrdiq-anr geurni laer aertaq nga heu, arlawq. Teumirnae 15 peu dzaeqlar-euq taef nga, arlawq de, aerkhawf aqciv yawkawr kawr-aer ja taef-a lawr. Nirgawrdiq nar uqcif iqtaw Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir nga. Ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq nga. Saqlaq-or, nawq-euq naeq-aer Miqyaer maqjawr lawnmr-aq, nawr Miqyaer jawrgar nae maqoe lawnmr-aq, nawq nae kharmr kharshar-euq teu-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqmr nya. Teumirnae nawr-aq Miqyaer jawrgar oe-eu, Miqyaer jawrgar nae oe-euq tiq ghaq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq mae nar, nawr yanoeq pov yanoeq par nga. Nirgawrdiq-anr de, laqkhaq tiq caer Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae jar jaceuq ler-euq mae yawf. Aerkhawf lafnoer toeq-aer nae nawr yanoeq pov yanoeq par nga. Ngar aqjox par noeqpov-aer noeqpar nya, ngar mawq-ir-eu gar ngaqma maqma anrler nae parbi daefpov le-aer le laq. Tov lof maqngeur-eu, tov lof maqngeur-eu. Shiqshaq jir-anr daefle-eu jeq-aq shiqshaq jir mae. Aerkhawf yawshawr saflar-euq lafkhoer yadaef pov yadaef par-eu nga. Teumirnae aqdui Kalizaq geufle ngae tiqnan nae khoerba arsaq saq ngae nan keuv yanoeq pov yanoeq par de. Maqnoeq pov maqnoeq par nar maqgeuf nya. Ngaq-euq nuinoeq tsaq ma laer nar nuima huiqjeq caev anrlar shaw mae. Yawr yawq dawqpae taq shawrlar-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq yanoeq pov yanoeq par, Nirgawrdiq lof tov maqya aer-a. Ngar ngaqma maqma anrler nae bidaef pov-aer le-a, tiq ghaq maqanr ler nya ngaq uqtsaev dzae-awr. Teu-eu arciv maqnoeq bawq nyani aqjox ngaeq-eu maqsiq lawr. Yanoeq pov yanoeq par nga laer aernaeq-euq mae. Arlawq de aqyawf-anr geurni. Hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq arlawq de, nyiq ghaq tiq ghaq nar Saqmaqliv ma-anr geurni ghawqmya jeq narhaq-euq. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq nae ir-awr, arlawq ghanr hawqdzaq tsaqlar ngae hawq maeqlar-euq mirnae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-aq bavmeuq-anr ir-awr nae hawq dzaq-eu jeq bi zeur ir-euq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq Yaqkov-euq ircuf landuq-anr nuir-awr nae jawr-eu nga. Zaqmiq aqbur tiq ghaq nanlov cae gar ircuf khawf dawrle-euq nga nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga, nawq-euq ircuf teu ngaq-anr bi dawrnaeq laf sher. Saqmaqliv hawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq maqngaeq shawqkhof-a, zanrdov-a zanrdov. Nawr tov ngaq-anr jov-aer geufdawq ngaeqcawq lar le. Nawq nae ngaeqcawq-awq teughaq nawr siqnya lawnmr-aq, ngar nawq ircuf shardawr maqngeur, nawr ngaq-anr ircuf shardawr taef-a. Ngaq-euq ircuf-aq mqmaq maqbyav zarzir ircuf le. Aerkhawf nawq-anr shardawr ircuf taq, tiqnan armyav pov-awq maeqlar laer, tiqnan armyav pov-awq yadawr-a laer. Arlawq de, nawr beu tov ngaeqngaeq-aer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq paq nya-iq. Aerma heu-aq narhaq mae. Nar ja jar par ja-eu nar, haer nawr beu saqlaq paq nya-iq. Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, nawq-euq khaqdzerzaq sheuqghae laf ler-awq. Ngar yawmuiq paq-aer maeqduq naeq nya. Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar ler. Nawr aer-aq tsaq mae tsaq, nawr aqshiq zanr ir-euq taef beu. Aqjox-aer gaq-aer kawv siqnya-eu uqtsaev dzae-awr nae. Nawr aer-aq tsaq mae, nawr aqshiq zanr, nawr aqjox-aer tsawrhaq ngaq garkawv aqjox siqnya le laer, shiqzanr ir-euq garkawv tiqjawr maqpuq maqmawr haw-euq. Caev-eu le mae. Ngaq-euq garkawv kharngeur-eu siqnya siqnya-aer gar tiq ghaq jawr-a laer, oe-awq haw-ir ma laer, arlawq de, aer-eu lof-aer caev ghofler-awr ngaeq-eu baqdanae, arlawq tsawrhaq ghawqmyani janlar-euq mae. Arlawq de, hawr nae smr ghaq tiq ghaq nar-eu deuq-anr lavtaq ni nargawr lavsav naeq-eu, arlawq de, Beqdeqsaqdaer-euq lan laer kur-eu nga heugar. Nar saef awv ngaq awv jav-eu nga. Lan heu lan-anr maqmyanr kaq-anr aer ma. Mqtav ghaqkhaer oeka oeka ngawq nyi le nga lan lan. Nar ngawq nyi le ngae aqsurghaq jeqhuq caev-anr kawr nar khoerghaq taqler nga. Aqjeq nar-eu nargawr khawf. Teumirnae heugar nar myavbaef baef-eu tsawrhaq, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq, hawr nae aer ma, nar-eu yawqghaq navluf-eu gar saef awv heu ngaq awv-anr bae yufle taq-awr nae lan-eu tiqjawq nar-eu tsawrhaq oe uiq taq jawr nga. Mqtav ghaqkhaer oeka-awr lan lan nyaef lar ngae tsawqpuf ghae nar, taqler-eu nga. Sanqpaq Yeqsur tiqnan keuv-aer gar candov ghae nga nar, Candov ghae nar, 38 khof khawvlar-euq tsawrhaq aqda tiq ghaq jasheu ni nar joe-a gar yamawr nga. Kuirshir lafshir shir-eu Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga, Cawq-or, nawr taqler mawf mir-a lor. Nawmaf nawr aqjeq laer aerkhof le. Taqler mawf mir-a aerkhof taef-a lawr, lavtaq naeqlaf-awq laer. Aerkhawf heughaq dov maqaer khof-a le. Cawq-or, nawr taqler mawf mir-a laq lor, taqler mawf mir-a lor laer narhaq ngae, taqler mawf mir-a laer aer lawnmr awqtsaev-eu mae. Aerlawr khawf heughaq dov maqaer-a. Ngaq-anr tiq ghaq haw maqjawr-eu mirnae, ngar ir-anr ma laer dur ngae, ngaq jeqhu nae aqcawq jeqhu cawq-anr ghae mae. Nawr ir-anr lardov garkawv narhaq maqanr khoer-aq, nawr taqler mawf mir-a laer narhaq-eu taef-a. Kharngeur-eu jeq jaja lawf gha nga laer, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq, nawq-euq yufzar buimanq bar nae ghof-ir-awq. Taqler maeq yawf khoer, taqler shawq maeq-eu gar bar ghof-ir-eu taef. Hawr nae oeq ghaq tiq ghaq myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr tsaqni bimawr lar-euq. Myavbaef baef-eu heughaq Baqtirmaer khoerghaq maqngeur-a de. Myavbaef baef-eu heughaq tsawrhaq ghawqmyani uiq-anr narhaq, Yeqsur-or, maqngeur nar saqlaq-or, aqli heughaq daefle ghae nae myavbaef baef-eu heu aqyawf iqbax-euq baqdanae nga laq, maqngeur nar aqyawf aqma aqda-euq iqbax baqdanae nga laq, maqngeur nar aqyawf aqpiq aqbawr-euq iqbax baqdanae nga laq, yawdzaq yawmyav jav-eu baqdanae aqyawf myavbaef baef-eu nga laq. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer khof-aq, maqngeur-a. Aqyawf-euq iqbax baqdanae baef-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq aqma aqda iqbax nae baef-eu khawf maqngeur-a. Aqyawf-euq aqpiq aqbawr-euq iqbax baqdanae khawf baef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bimawr lar laer nga. Sanqpaq Yeqsur cancan ir-awr nae, mirtsaq-anr duqkhaq per per laer khaqshaev-awr nyaeflaev-awr nae aqyawf myavnuiv daeqlaeq naeq-a. Nawr khoerba Sirloq lanq-anr le-awr nae byaerduf puf ler-awq. Le-awr puf ler mae. Puf ler nga yawshawr. Mawrlar shawr. Mawrlar shawr mae. Teumirnae aqdui haeq heu lawr de. Aqdui canmaeq naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur canmaeq naeq nga lawr. Heu lafkhoer-eu garkawv, garkawv oeqkawv anr nga lawr lawr de. Niqgawrdiq maqaer, Saqmaqliv ma maqaer, aer ma nar-eu 38 khof nar byanlar maqaer, daefle ghae nae myavbaef baef-eu maqaer, arlawr de. Khoernar ghoe, arlawr de. Maeq-eu jeq aqdir ghovshaw-euq nga laq laer tser mr-eu, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, nawmaf yawjeq majeq dawq heudawq-anr maqghovshaw nya nya lor. Maqghovshaw nya nawq, aqyawfmaf keuv maqghovshaw nya. Siqyoeq-aq Miqyaer-euq dawq mae. Saeq-eu ghaq-aq Miqyaer-euq gar mr-eu ghaq-anr aer-eu mae. Garma-anr ga-ir-euq khoer-aq, garma ga-ir siqyoeq khoer-aq, arlawr, janlar-eu taef-aer duqcir maqga naf-ir-euq mirnae, naef-eu saqdaq lar-awr nae aqyawf nuijan khoer yurdov-awr Miqyaer nae maqjan pyeuf-ir-eu gar, garma ga-ir-euq siqyoeq nga khoer. Awq, gar irkeuv-aq, toeqtsaq mae laq? Maqir keuv paq nga siq le. Canmaeq-eu, canmaeq-eu hmq nga. Ngeur mae laq? Arlawr, aer-awq ba khoer irkeuv beuq arlawr de. Heugar arlawr de, ghoeq-anr de, arlawr de, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 43 arlawr de. Teumirnae siqyoeq nar Miqyaer-euq dawq arlawr maeq-eu, aer ma siqyoeq nar Miqyaer-euq dawq arlawr de. Nar garma ga-ir-eu khoer-aq, jan-aq jan nga. Aerkhawf tiqghaq ghaq taef-aer jan-awr nae maqjan ni byaer-euq gar, nuijan khoer naef-eu saqdaq nae yurdov gar aer-eu nga. Hawr nae arlawr de, khaqlo jav gar ga-ir-euq siqyoeq arlawr daeflar nga. Aerkhawf uqtsar khav-eu baqdanae arjir nyoeq-ir-euq nga. Arlawr de, khoer aqjeq-anr aer-eu nga laer aer-eu nar, arlawr Kalizaq geuflar-eu khawf shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer maqjan ni byaerdzae-euq gar aer nga. Nar siqyoeq smr jeq tiqjeq nar aqgar ga-ir nga nar aqgan bawduv. Arlawr de, aqgan bawduv ga-ir-euq siqyoeq nar arlawr de, arjir jirlar-eu taef-aer maqngeur, daeflar daeflar aqgan bawduv nae uvtsoeq-eu nga. Khoer aqjeq-anr aer-eu nga laer nar, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq pyurshuir garkawv taef khanqlan lanr daef-eu mirnae, aqgan nae uvtsoeq taq-eu mirnae, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya gar aer-eu la. Hawr nae siqyoeq tiqdeuq-aq mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq mae laer, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq deuq-aq, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuv siqle-eu mae laer. Aqduimaf heugar 30 bymr nae laftav tsaev taef nga ha nga, 60 bymr nae laftav tsaev nae. Arlawr de, 30 bymr deuq-aq, 30 bymr deuq-aq, Dzaw-ir paq maqsiq, maqdzaw-ir paq maqsiq-aer sharnoeq yawnoeq jawr-eu deuq nga siq. Aqduimaf aqcan dzeurle mir-aer 60 bymr, 60 bymr nae 100 bymr javluf-aer nga aqduimaf deuq-aq arlawr de. Aer ma nar tiqjeq laer maqnoeq noer-eu deuq armyav bymr jeq nga-awr nae, kharngeur-eu Kalizaq laer kur-eu heudeuq-aq, maqngeur-eu nar, kharngeur-eu Kalizaq laer kur nar, yawmaf ardzaeq-aer coeqler nar, shiqshaq jir-euq Kalizaq laer kur naeq de. Shiqshaq jir-euq Kalizaq arlawr de. Haeq heu mae arlawr de. Heu maqghov shaw nya nya laer yawmuiq paq-aer ja shaw naeq-euq mae arlawr. Gui taef yagui nga, aqyuif aqnyir ngaq peu ngeur maqpar jav-ir nga arlawr. Zeular pov-aq, arciv yawnav-aer pyaeq-eu, aqcawq-anr gardanr maqtsoeq jeq-aq taqngaeq laer par aer-awr ngar par ngaeq-eu mirkhanq ngaq-euq beu. Arlawr de, khoerpov baq-anr candzan gar haer taer-eu arlawr de. Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1 tiqkawv lof guima arlawr de, aqyawf laer de, tiq nyiq smr, aqyawf muiqlar jaqlar ni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw nuinan nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqza can ghae ni yanr-awq. Arlawr de, candzan gar haer taer-eu arlawr, aqjox-aer ya haer taer-eu la laer nar, guiqlanq saflar paw artiv gorlar-euq maqngeur nar, tsawrhaq khavlar-euq deuq nuima nanqyuni taq-awr nae aqyawfmaf-anr cawba ir-awq. Aqdui aqyawfmaf-anr cawba ir ngae, murjur, murjur jur-eu maeqnan maqya can tae ni khar yanr-awq laer. Heu maqyanr-eu nar, khoerghaq-anr cawba laer ir-eu khoerghaq lof pyeuf-a. Aqde, khoerghaq-anr cawba laer ir-eu khoerghaq lof pyeuf-ir nae noeq-ar nga, khoerghaq lof pyeuf-ir dzeur nae jawr-a. Teumirnae aqduimaf guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar-euq aqsurghaq-anr cawba law-eu khawf, khoerghaq lof-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bi durlar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bipyeuf larni, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan-awr nae aqdui arlawr ghaq yabi ya cawba-eu mae. Arlawr de, hawr nae tiq, arlawr de, tiq tiqkawv lof guima arlawr de, tiq nyiq smr, tiq, yaerdawq-anr ghoe-awr arpyar daq-awq. Laejae-awr mr-euq guiqlanq keuv-awr nymrgawq maeqlawq daq-eu maqjav. Maeqboeq yawlawq teudeuq-aq, maeqboeq lawqghaq teudeuq-aq dzaq maqjav jeq le Jarlif lafkhoer aer-eu ngar aer maqngeur de. Maeqlawq-aq, aqdir nar maeqlawq-aq yirshaq shaq maqjir-a nga. Teumyav taef-aer jav-awq, hmqmyav ni jav le-aer, teu taef-aer mr taq-eu heu mr taq le-aer tov-aer jawr mae-aq nawmaf jawrgar. Arlawr de, teumirnae maeqlawq-aq arlawr de, dzaq-eu maqjav laer arlawr cawqlaer-eu lof yagaq ma dui-eu nga. Nyiq-anr nae, arlawr, nyiq-anr nae, arlawr de, heugar nyiq-anr dzawgeuf-eu smrdawq, arlawr oeqdawq, maqngeur nar ngaq dawq-anr keuv nga laf anr jeq nga. Arlawr tiqkawv gui-a ma de nyiq, arlawr de, tiq nyiq smr, aqjeq aqmyan aqjox-aer za mr-eu la laer arduq artiv tiv naeq-awq. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq gar bimr dzaw-euq mae. Tiq, byacaevni daqtaq-euq arpyar hawr-eu noeqtmq-eu jeq yawmuiq-aer toeqmaeq naeq-awq. Khoernar, Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr nae yawjawf deuq-anr taedov nyani maqaer, nar-eu gawr-eu yawqjeq navluf-anr lavtaq naeq nyani maqaer, aqyawfmaf-anr baoq bif-eu mae. Nyiq, tiqtiv saq-aer tiqtiv aqjeq aqmyan yajanr la laer maqghov shaw-eu khoerkeuvni maeqnaeq-awq. Smr, maqkeuv lar-euq minav-aer maeqhu lavtsoeq lar-eu jeq jav laer khawf toeqmaeq naeq-awq. Oe, mr-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr guiqlanq pyeuf-eu la laer khawf toeqmaeq naeq-awq. Arlawr, yawluiv luiv yawawq awq laer ya aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer 12 ghaq-anr, arlawr de, baoq bif-awr aryaq bif-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ir-euq nga. Nar teumirnae heu nar byacaevni Sanqpaq Yeqsur nae arpyar daq-eu, arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae arpyar daq-awr Sanqpaq Yeqsur nae noeqtmq-eu jeq yawmuiq paq-aer bimr pyeufni-euq gharduq toeqmaeq naeq nga. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur-awr nae, arlawr de, teumirnae aqyawfmaf-anr kur-eu khoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir laer kur ngae aqjeq bif-eu la laer nar, naef taedov baoq bifnaeq nga. Nargawr kharngeur-eu jeq lavtaq nyani baoq bifnaeq nga. Arlawq de. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar naef tae-eu-anr nargawr bi taqler-euq. Arlawq, nawmaf-euq Kalizaq armur-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu mirnae nargawr taqler nya laer sarkir kamq gaq ma laq? Gaq taef-a nawq, maqgaq maqpar ghae. Biftaq mae de, Sanqpaq Yeqsur arlawq. Khoertser nyiq ghaq-anr taef-aer maqngeur, aqdui-anr keuvni biftaq mae de arlawq. Guiqlanq shar ngae biftaq ler-eu, nawq nae shar ngae taqler-eu, ngaq nae shar ngae taqler-eu, tiqdeuq-aq nar janrbanq janrlaeq taq-awr saqlaq nae shar-euq ngar maqtaq ler-a laer. Ma, saqlaq taef-aer yawqghaq yawq-anr ghoe maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur ghoe taef-a. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu mirnae, aer ma, aqdui nae shar-eu teu nargawr taqler-awq jav, naef dov-ir-eu khawf jav, yawqjeq yawqpyeuf-ir khawf jav mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae nyir taqnyir, Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr bif-eu lof-aer yawqghaq navluf-anr biftaq-eu mae. Teumirnae, haeq byacaevni nga arpyar heu aer-eu lof-aer aqyawfmaf mr-ir ngaq nar, arlawq de. Nar mr-ir ngae nyiq aqjeq yajanr-eu la laer aertaq-euq la aernar, tiqtiv saq-aer tiqtiv aqjeq aqmyan yajanr la laer maqghov shaw-eu keuv ghovshaw ni nymr par maeqnaeq-eu mae. Teumirnae nawmaf ir ngae, arlawq de, paertanr maqaer, paerkhanq maqaer, pyur-euq pawqbaev maqaer, gawqyoeq maqaer, saeqnawv maqaer, paertanr ghae keuv taqshaq ghae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur tov-aer naeq nga. Nawmaf aqgar yaf-ir nar, khoernymr-anr taef yaf-awq. Gar mr-eu tsawrhaq ghaqgar poeq za-eu geur mae. Aermawf-aq, nawmaf aqgar ir nar khoergar bidzaq naeqlaf taef-a. Teu-eu gharduq khanq maqlanr khawf laer aermawf-eu nga lawr. Arlawq, khoernar, arlawq de, maqkeuv lar-eu minav-aer lavtsoeq lar-eu jeq jav laer keuv toeqmaeq nga. Arlawq de, ngar nawmaf-anr pyaeq-awr bi ir-eu teu-aq, arlawq, khaqyaer yaermaf jawr-eu gar yawrzaq pyaeq-anr ghae lof pyaeq-anr ghae le. Yawduq bawni kawf-eu beu arlawr khaqyaer-aq, maqkawv-a laq yawrzaq-anr. Arlawq de, aerlawq-awr khawf ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Arlawq de, arlawr lof-aer tsawrganr-anr khaqkhoeq lof-aer maqcoeq maqciv ni daef, maqcoeq maqciv ni can-ir. Arlawq de, teumirnae Sanqpaq Yeqsur arlawr-anr yawmuiq jeq-aer keuv taq-eu gar tiqgar aer keuv taq taef mae. Arlawr lof-aer yasiq tsawrganr-anr de, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni daef. Teumirnae, arlawq, teumirnae nawmaf aqjeq yangaeq nae taqzanq ler. Nawmaf-anr bingaeq-eu ghaq aqyawf ma laer, arlawq, khoernar mr-eu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr aqjox guiqlanq pyeuf-eu la laer aer-eu nar, arlawq de, nawmaf ir-awr nuisar uqluf laer bifnaeq-awq. Dawq ngae nae-awq. Hageuf-eu nar aqyawfmaf nuisar za taef-a. Arlawq, maqhageuf-eu nar, nawmaf nae nuisar bif-eu dawq khoer nawmaf-anr uqkhof lar-awr, maqhageuf-eu meuq maqhageuf-eu zawq-aq, nawmaf-euq aqkuir laeflar-eu laeqtsar khoer byuq khar dav-awq. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, khoerngae nan, nawmaf khoergar janr yaf-awq. Aqsurghaq maqkaq, nawmaf-anr ircuf irtsaev tiq khmq taef-aer ciqnaeq-eu khawf, khoerghaq-anr guiqlanq bi keuv ma. Arlawq de, arduq artiv, arlawq, yawmuiq paq-aer, arlawq, heulof janaeq-euq mae. Arlawq de, hawr nae smr-anr, arlawq de, smr-euq lafkhoer de, arlawq de, pyeuflar-euq jeq-anr laer de, tiq nyiq smr, pyeuflar-euq jeq-anr narkhan nar-uq haw, zaqlanr deuq Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Tiq, zaqlanr khoer 70 ghaq. Sanqpaq-or, nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer ngamaf naeq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae. Nyiq, nawr khar saqdaq mqmyawf myawf-eu lof-aer mq-anr nae gaka lef-eu gar ngar yamawr-euq ma. Nawmaf-aq, arlawr hawr-eu boeqkhaq laqma-anr nawqtaeq nyani hawr-eu, nawmaf-anr muir-eu deuq-anr ghaqler ni ngar nawmaf-anr baoq bif-eu ma. Tiqjeq-iq nawmaf-anr maq lavtanq maq lavnar nya-a. Smr, aerkhawf, nawmaf naeq-anr ghaqler-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Oe, khar pyeuflar-euq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngar, par muiq dzaeqlarni ghaq bif-awq. Arlawq de, khoernar 12 ghaq-anr khaer-awr bimr-eu nar, Hawsawr mirtsa aqyawf-euq zaqlanr 70 ghaq-anr kurdov-awr tsaqtsov-awr nae, aqyawfmaf-anr parbi mr-ir nga. Mr-ir-awr nae khoer 12 ghaq lof-aer heu 70 ghaq keuvni, aqyawfmaf ir-awr nae maeqmaeq-aer can ngae, aqyawfmaf naeq-anr khawf taedov nargawr khawf lavtaq-euq nga. Arlawq de, lavtaq-awr nae ghoflar-awr nae, aer ma Sanqpaq Yeqsur jawrgar tsaflar-euq nga lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, naef taedov mirnae taef-aer laqkhaq teunav nar taq caer de laer. Nawmaf-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq-eu gar noeqkeuv-awr nae laqkhaq caer-awq laer arlawq de, arlawq yawkawr kawr ya ir nga arlawq de, khoer pawpav arlawq de. Khoer pawpav arlawq de, canpeuq-eu arlawq. Canpeuq-eu arlawq de. Pirlirpiv-euq sanqbof dovma 4 deuv-aq 13 tiqkawv lof-aer gui ma arlawq de. Tiq, nyiq, smr. Ngaq-anr ghaq biflaf-euq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Tiq, jan-eu naeq-aer maqjir-a. Nuitsaev anr-awr daefzir za lawr peuq-eu mae. Aqyawf jan-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer mr-awr shar-euq mae. Mr-awr shar-euq baqdanae aqyawf jan-eu khoer byanlar-euq mae. Nyiq, jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq-eu deuq-anr aqdir za taef-a laer siqduq-eu ma. Aqdui maqza mawr-eu deuq khawf aqdir jawr mae, jav mae laer siqduq-eu ma. Smr, dawrcoeni mr laer aer-eu lof-aer, mr laer ghaq yabif-eu mae. Oe, lavtsoeq lar-eu jeq jav gar haw-awr mrkhof naeq-awq. Maqsiq nya-eu gar maeqnaeq, nuijan ghaq baq-eu gar, maqmr mawf-eu gar khawf ghaq bif-awq. Arlawq, canghae-eu, arlawq de, dawqdaq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 1, arlawq de, tsawrhaq laer de, tiq, nyiq, smr. Tsawrhaq-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu nuinoeq bawqtov, maeqlar nae ngaeqdov tmrdov-eu jeq bipyeuf ler-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Tiq, nyiq, murjur jurlar ngae-euq gharduq laeqhmq taq-awq. Ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar, aqyawf maqza coq-ir ni yanr-eu tsaq mae. Smr, coq-ir ngae-euq gharduq khawf partur lar nyani laeqhmq taq-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq armyav pov coq-ir-euq khawf partur lar nya-eu mae. Nymr ngar yawtsaq yawdawr le laer, armyav pov coq-ir ma-aer par coq-eu maqgeuf nya de, taq coq-ir arlawq. Arlawq de. Ngaq-anr nae shif-anr keuvni, arlawq de. Oe nae shif-anr keuvni arlawq. Tiq, nyiq, smr. Noeqtmq-eu ardzaeq taqbi dzeur. Ngaq, nan-anr nae yawdaef bidaef muiqlar-awq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Kov, Kalizaq armur-euq lafkhoer bidaef taq. Shif, maqghanr lar-euq khoerkeuvni sheuqghanr naeq-awq. Ngar yawtsaq yawdawr-euq maeqnan canluf-eu gar ngar zagaq ngae, ngar heunav maqtser laqkhaq caer-eu jeq maqpar jav-eu mir-a. Arlawq, arsaq saq-eu heupav nar heulof gui-awr nae, nar nawmaf aryaq jav ngae tiqpov, arlawq, par ja maqngeur nar, arlawq, par cawtser, par sharnoeq-awq, arlawq de, heu zawr muiq-eu dawq shiqdawq pyeuf-eu mae, arlawq de, dawq heu shiqdawq, arlawq, zawr muiq-eu dawq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr binoeq, aqduimaf-anr binoeq taq mawf-eu nar arlawr de, maeqbawq bif-eu artiv shif tiv arlawr, cawqcawq ghoer-eu, cawtser-eu, cuhu ngae mawrlar-eu, canmaeq-eu, candzawr gar hae taer-eu, canpeuq-eu, canghae-eu arlawr de. Teumirnae haeq nymr yawqghaq navluf tor-awq arlawr de arsaq saq ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqciq manr ma. Guiqlanq huiqmya iqnan yaerdawq nae maeqbawq bif-eu ardeuv artiv shif tiv jav heu aqyawf tiv aqyawf Miqyaer-euq dawq aqyawf dawq aqyawf, aqyawf deuv-anr aqyawf Jarlif ardeuv dawq-anr dawq-anr-aer ngaq ha Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq ghoer nya-awr Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif-eu gharduq iqnan ngamaf zagaq-awr za narhaq geuf-eu ma. Teumirnae naqbawr narhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, nuima-euq lafkhoer keuvni narhaq-eu jeq bipyeuf lawr. Teumirnae iqnan za narhaq-euq yawqghaq nav-euq khoertav noeqtaq-awr yawqha-euq daefzir zmq-ir nya-eu uqtaf, yawqha-euq zawf-eu jir-anr yawqha Kalizaq mur khawf guiqlanq pyeufni zmqtsaf ghaenya ni-euq gharduq Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav-euq khoertav bi keuvle lawr. Heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw-aq khoer yawqghaq nav-anr kaq lawr de saqlaqma ni.